Sing ada nang balik. Selalu lestarikan senian ya. Terima kasih. Sik, Bang. MC usah. Pemang kan? Hah? Pemang. Aduh. Thank you. Coba mungkin. Zoom Bali Channel, Rahayu Bali. Anom Putra, Rahayu. Bali Kembang Channel, Suapi, menyala, menyala. Petualang jalanan, suksma. Mamang Tukad Bali, terima kasih absennya. Surya, terima kasih, Surya. Terima kasih absennya. Terima kasih, Geng Sul. Terima kasih semua semeton. Nggih, nggih, rahayu. Yudis tan misi watangan. Ngerebak ngomik. Ngerebak ngomik. Putu Thomas, terima kasih. Awang ing Martadipura, Jepang hadir. Ya, terima kasih sudah hadir. Ini ring Klungkung, Désa Getakan. Ngiring dibantu tap-tap layar. Rama, terima kasih absennya. Ih, aja. Besar, udah. Raya. Gedé Mranggi, nggih, nggih. Tan, tan daging watang. Lalita, nggih, salam. Salam rahayu. Saktu Bengang, rahayu, rahayu. Gedé Mranggi, suksma mawali. Nggih, di Pura Dalem Beneng niki. Petani Gemoy, terima kasih. Petani Gemoy, tolong di-share. Tuan Jiraya, terima kasih absennya. Tuan Jiraya, terima kasih, Ji. Suksma, Ji. Terima kasih, Petani Gemoy. Niki daerah Klungkung, Getakan. Tuan Jiraya, terima kasih. Ayo di-follow-follow Tuan Jirayanya. For you, terima kasih. Ayo, Wali. Belitung Gajah, welcome back. Désa Adat Beneng, Getakan, Klungkung. Ya, Mas. Terima kasih, Beli Tu. Dilan, terima kasih. Dana, nggih, suun Dalem Kayu Putih, Tusan. Siap, rahayu, lokasi. Lokasi ring Pura Dalem Désa Beneng, Getakan, Klungkung. Kak Kinkin, terima kasih, Kak Kinkin. Tengok. Ucup, nggih, nggih. Nggih, Om Swastiastu mawali. Nggih, ring Beneng. Déwa Rai, tan, tan, tan daging. Suksma, Bangli Hitam Bunut sampun hadir. Kak Kinkin, terima kasih, Kak. Topan. Rahayu Bli Dé, suksma. Suksma Bli Dé Topan. Suksma banget Bli Dé. Ring Désa Adat Beneng, Getakan, Klungkung. Ring Désa Beneng, Bro Anton. Tan, tan. Di Beneng, di Beneng. Rahayu mawali Bli Dé. Suksma Bli Dé Topan. Wijus, terima kasih. Wayan tan madaging watangan. Terima kasih. Hanya fan, terima kasih. Nggih, tusan. Madé Supadmé Dauma Bitra hadir, siap. Wayan Juli, terima kasih, Bli Wayan. Déwa Bang hadir, terima kasih Déwa Bang sampun hadir. Ngiring-ngiring dibantu tap-tap layar semeton. Kalimantan hadir, siap. Lokasi ring Pura Dalem, Désa Adat Beneng, Getakan, Klungkung. Terima kasih Kak Ken-Ken. Hai. Gus Indra, nggih. Rahayu, rahayu. Rahayu, Ci. Gemini belum, gerongnya belum. Mujiono, terima kasih. Sudah, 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 Ratu Mas sudah masolah. Gusti Ngurah, dusan hadir wi, nggih, suksma sampun hadir. Bang Jun, terima kasih Bang Jun. Udah nyamprot ini. Hah? Udah nyamprot. Leng. Dan. Truk suksma Clenok. Halo. Ini acara Calonarang. Tata, sapa sep, nggih, sampun. Di Beneng, nggih, di Beneng, di Beneng niki. Ini di Klungkung, Desa Getakan. Déwa Tuké, Déwa Tuké. Tahu ini tim Explore. Nih. Déwa Tuké. Ané dajan né, ané dajan né. Semeton Malang tuh, Explorer. Dégék Bali. Welcome, dukung. Gus Indro, siap. Rahayu, Jik. bani, Bang Jun ten bani. Robert Wahyu, terima kasih. Terima kasih, Pak Wayan. Terima kasih, terima kasih, semeton. Suksma. Robert, suksma, Robert. Budi Ngawi, terima kasih. Dewi, terima kasih, Dewi. Lola, lokasi ring Pura Dalem, Désa Beneng, Getakan, Klungkung. Nopi, terima kasih. kasih. Buaya Darat, terima kasih. Ronald, terima kasih, Ronald. Daerah Klungkung, Ronald. Terima kasih, Pak Wayan. Dewi, terima kasih absennya. Wijus, terima kasih, Wijus. Aman, Kadék, aman. Wénten léak. Ten, ten daging batangan. Ngapak Pertiwi. Ini di Bali Timur, Klungkung. Nggih, Wijus, Gusman Polar. Rahayu mawali semeton Pesonanya Bali. Dumugi séhat sareng sami lan ngamolihang karahayuan, karahajengan. Rahayu Ani, rahayu mawali. Wijus, terima kasih, Wijusman. Terima kasih absennya. Sira nih ada anu nih. Rara, terima kasih, Rara. Egi, terima kasih. Novia, salam dari Sumatera, salam dari Taiwan, Abang. Ya, salam rahayu. Terima kasih, terima kasih, sareng sami. Ayo, semeton Pesona Jawa Bali, tap-tap layar. Bantu tap-tap layar. Rara, terima kasih, Rara. Saputra, terima kasih. Bocil Kampung, terima kasih. Rahayu sareng sami. Budi. Rara, terima kasih. Aku siapa? Terima kasih. Eka Setiana, terima kasih. Wijus, terima kasih. Wijus, suksma, Wijus. Dé Satya, terima kasih, Dé Satya. Nah, asli Bali, terima kasih. Terima kasih, terima kasih semeton, semeton Pesonanya Bali. Oké, rahayu sareng sami. Anis Cabis pakai mic ngerebek. Pakai mic katanya ngerebek Anis Cabis. Terima kasih absen-absennya. Terima kasih Anis Cabis absennya. Wijusman, terima kasih Wijus. Menyala wi. Orang rekam, jangan mondar-mandir nih. Suksma, suksma. Suksma, suksma. Suksma, Mantri Vlog. Suksma, suksma, Mantri. Lampung hadir. Terima kasih semeton Lampung. Terima kasih semeton, semeton, semeton Pesonanya Bali, terima kasih. Kabupaten Klungkung, Bali. Turun penonton, ayo, ayo, tap-tap layar semeton. Bantu tap-tap layar. Nggih, sampai selesai, Astungkara. Ayo, ayo. TikTok. Pesonanya Bali. Oh, Pesonanya Bali. Ini tarian pemenak. Terima kasih, Ronald. Terima kasih. Suksma Aji Déwa Tukik. Nicole, welcome. Suksma, Jik Cekol, suksma. Terima kasih, Tugus. Jik Cekol Calonarang ring Désa Beneng, Getakan, Klungkung. Suksma, Jik Cekol. Ngiring-ngiring semeton Pesonanya Bali. Follow Jik Cekol, follow, follow. Di-follow, follow. Aku cinta kamu, terima kasih. Paling kadék wénten, tongos wénten. Bijus calonarangnya berjudul Kautus Rarung. Untuk lawaknya Celekontong Mas. Jauh nih sih. Jauh kayaknya. Kenalnya tadi. Nah, sisir. Ya, sisir. Suksma, Jiku, Ji Cekol. Mang Nik nggih ring Getakan. Tugus nggih, Jauk Manis niki, Jauk Manis. Putu Aditama, terima kasih. Le David, terima kasih absennya. Wih, terima kasih, Beli David. Sister Indah, terima kasih. Ampun, ampun ngwedang aji. Menyalawi. Ririn, terima kasih. Wijianto, terima kasih. Ada. Ada Rangdanya, ada cerita. Menyala wi. Mantap, mantap nih, mantap. Ngiring, ngiring semeton yang belum follow, ngiring di-follow dumun. Sableh, terima kasih absennya, Sableh. Sableh, terima kasih. Big Balonku, rahayu Beli. Putu Adi, terima kasih, Pak Tu. Terima kasih, Big Balonku, sampun absen. Terima kasih, Sablé. Benaik levelnya. Cappuccino, welcome Cappuccino. Kasih, terima kasih. Terima kasih, Sable. Wayan Surya, terima kasih absennya. Baldi, terima kasih mawarnya. Suksma Beli Madé. Eh, Bapak, ayo bagus itu negak, nak. Nak rekam, oke. Apa itu, no? Tan kéné mantan pangaluh pas dikena pelanggaran. Puan pedang. Gue sama ngeh ngewel ibu ah. Yan Supandi, Bang Yan niki. Malih bos, pangaluh dikena pelanggaran yang. Kayaknya Badung niki. Sareng tanah titiang Wis lama, jangan lupa dikecil-kecil layarnya, Ton. Eh, maksud, maksud. Bondresnya cilok lontong, Mas. Sasat Sang Hyang Semara Waduh. Tan madaging watangan. Baluang bisa mangun bareng. Anggé tepuk tangan dumun penabuh druwé, ini luar biasa. Ulah ija tiang sebenarnya ngigel riki. Aniké titiang matur ring ida dané niki sami, suryan titiang, Gusti titiang, kuangé titiang, Om Swastiastu. Anggih, titiang salut ring semeton niki ring Banjar Beneng. Niki, napi wastané, pemendak, rejang pemendak. Luar biasa. Sisia pemudi, penabuh pemuda, niki sampun mencirikan Banjar Beneng, mencirikan, melestarikan seni adat budaya Bali. Pang kéné persatuan wau luar biasa. Anggih, santuk tiang nembé mriki ngatur ngayah, nggih, titiang madan Gék Virus Coronawati Waryaningsih. Nah, Surya keras, ah. Keras, ah, buin. Kok. Jangan. Jangan sih. Anika, Pak Lot-lotnya, Om Swastiastu. Om, Om. Wah! Mas tiang tuning kangin kauh tuh. Ah, beli Adit. Udah jani bah beli Adit. Anggé ampun ida dané niki sareng sami berpikir berat di tiang, tiang nak madaging tebu majemuh, uning tebu majemuh. Pak Pecalangné buang masih. Yang pemudin, lian dagingé makan ciri khas Palembang, uningang. Empek-empek. Ampura tu, Pak Pecalang, Swastiastu. Pak Pecalang, suruh pasak. Pasak. Oh, napi nika? Oh, Arya, ampura banget, kadang tiang suruh pasak. Niki ibu jegég pasti pasak Pulosari. Oh, ni besik, pasak Kubayan. Oh, niki suruh Arya, ampura, kadang tiang yang di kulit mengenah, kadang tiang pasak kayu selem, aduh. Blackwood, Blackwood. Makanya ampura banget niki titiang sharing kidik nggih. Lija ping ngalih penyanggra kéné luar biasa ring Ratu Ida Dané niki sareng sami. Riki sampun titiang atur ngayah nembé ring Beneng niki tiang sepanan nunas, mareket tiang riki ro, icén nunas wédang, icén nunas ajengan kuning, ya suud tiang mapayas uga tunas wédang, beteguh tukang duduk, apa sing bakat tunas ya. Ben gencang pangayahan riki, pamekas niki tiang mangkin dados nak bajang niki tiang sering niki ring bajang-bajang. Sugra Ratu Jero Gedé Bedian Beringin. Napi tu ajang-ajangné sentrat. Mula dueg ibu tu. Nah, ibu tu nak nyén ajak sing cocok, adi ditu ngijeng cara pelinggih adi. Né bom ibu né adané ibu né merekné paralon, uning paralon, parasayu bodi cara galon. Makané ibu né didiané pang maciri potongné cara PKK, PKK, P padat, K kental, K kembung. Makané niki ampura benggek nggih. Ampun ngalih tunangan truna nggih, apalagi nu kuliah. Yang tu angon tunangan nak truna nyak cepetog nggih bungut niki. Iya, iya, matunang aja nak truna paling aget mabuka roko katih pesiu ben ngidih. Di aget-aget hari raya paling aget lali ke pasih aja nolih ombak. Seduk basah paling aget lumpia biang. Yang cara niki bapak-bapak kan kéné alih. Yang diastun kulitnya abu. Yé, kenyem manis. Cingak tas gedé, paling bedik mangatus aja pangabepis. Ija aja melali ke mall, apalagi mall di Bali terkenal di Kuta tu BW. Uning BW? Beach Walk. Yé, barang-barang branded agak biangé, misalnya Billabong, Aloha, Quiksilver, makanannya nasi goreng, puyung haé, capcay, pecel lele, lah pecel lele, lele bapak pecel. Ya lele napi, Bu? Masa tiang jemak lele kéto, ih, hello. Yang to man mati sia bulan masang tiang besah, Bu. Apalagi lele tu makumis, Bu. Ampura, Pak, lele bapak tu kena corona, Bu. Aba PPKM, uning kan? Aba lockdown. Ah? Amit, tetanus ya nyen. Oke, Tegar Bud, oke. Yang jagi masayembara, oke, Bapak mengatur jinah 100 juta, yang ngidang Pak meling tiang nih. Banyak orang bencong. Eh, kamu tuh, buang beli. Aduh. Halo, anaknya ni Adit nah. Oh, Adit Padang Sambian. Halo, Dit. Nah, isopo takon lu. Sopo nang ija saya? Oh. Ah, nyén kucit. Oh, nek kucit tau tu bangkung nih. Ah, sira pesiang sayang? Ida Bagus Kadek Angga. Dewa Adus. Ida Bagus. Oh, Ida Bagus. Ida Bagus, lima tambah dua? Tujuh. Tujuh, tepuk tangan yang Ida Bagus, luar biasa. Niki ring Banjar Bendang nak dueg-dueg. Ida Bagus, lima tambah dua tuh tujuh. Nawang artin tujuh, eh? Sing kan tujuanku ke sini untuk mencari kamu. Dek Agus kuliah ring dija sayang? Di Denpasar. Ah, jurusannya? Kerauhan. Ten sesap bencong. Ne ba penabuh ne sok dua ba abulan megamel tapi pules genggaen ne. Nyeng oren idola tu panak tiang. Sing tepuk we pasek. Di Unhi. Jurusannya? Kerauhan. Saya sekan-sekan jawab. Agama Hindu. Agama Hindu, kalau moge, kuliahnya Warmadewa, jurusannya akuntansi, aku mantan yang tidak perlu kau tangisi. Nah, buang masih. Ayo sayang, tuknya sayang. Nah, ngunat tukang langsek ceng banyak. Tungkung diketaan. Adi cara barang bangkung. Aja. Ah, kene penabuh. Adeng, Dek. Adeng sayang, adeng. Ne to, ane bok ne lantang sing gokong megamel. Tan, tanam, tan, tanam. Adeng mana? Tan misi watangan. Ne bok ne lantang megamel. Oh, jengat jengit sok kena wake doang tapi otak wak betu. Adeng. Konyang, tapi tepuk tangan boleh bisa nih penabuh druwe nih. Nika untuk angin dia penyemangat pembelajar sira mangkin atur dong melestarikan seni wadah ratu ida dane alit-alit druwe nih. Sayang tuh. Kengkena adeng. Nyen ada anu ya? Eh, cedok. Ah? Ah? Ilepung. Ada jelema dong. Nak nyen aja sing cocok nih. Halo, Gek Kiki, rahayu. Aja. Ayo sayang. Siap, Mbok. Oke, Kiki. Kengkenang bantiang lakar madaya ngelah semanakane buka beli. Katara, katara, suba ping pindo ngajak soma pisaga kepungalu. Sing bajang, sing dua, kengken jogen beli masa bangku. Ngoyo, ngoyo. Weh, Pak, orang ngubah sawat yang mak sing macawak. Cingak, Ibu. Yen dadi ide tiang. Nggih, moge Kiki, nggih. Klungkung digetakan. Upah beli masih dang menyeleweng. Yen dadi ide tiang lakar mangode. Upah beli masih dang menyeleweng. Cak buang sana di. Aji sareng. Ayo. Matangi to, matangi. Iki. Sakit batis. Oh, tan ngidang. Bisa nyonyong ngidang. Mara orang usah nyonyong berani limané nyeluk. Wéh, Pak, cingak anak désa teluh apa muani, apa misi nyonyo nak kéné, misi nyonyo. Nyonyo dia nak ngerti, yang becik baba nak bisa ngeling. Inggih tepuk tangan ring sida dané niki sareng sami. Amunika tiang dumun ngatur gegonjang patan akéh atur titiang, akéh iwang titiang. Pamekas kawéntenan tiang niki ring napi wastané ring jagat Dirah ini niki sesuunan tiang sané mapuspata Walu Nadéng Dirah. Ida nak wikan, Ida nak sakti, mangkin titiang nunas ring Ratu Ida Dané niki sareng sami ring Banjar Beneng. Sira jagi pacang kayun mlajah ngléak, mangkin madaftar ring tiang, tiang manajer léak. Yé dibi tiang Calonarang di Karangasem di Tianyar tiang dadi bojog. Begitu bipuan bin tiang Calonarang di Tabanan uga dadi bojog, sab ké mantra bedik dadi kelinci bayu. Uling sekatul tiang suud ngajah ngléak, ngelah masih adi I Luh Rarung, ya nak sisia sané mautama, sisia ané paling sayang, kalik jani sing bangun, Luh Rarung, Luh Gék. Luh Rarung. Luh. Dab-dabang atur ngayah, Luh. Oh. Nénéng ngigel jauk mara. Da pas banyol na bé mani mbok udu ci laisnya. Luh Rarung. Iya. Dab-dabang, Luh. Nang ujang mau uyut dicabut tatana. Ajan mengganggu nak bubuk kan? Adi masaré kalik jani. Lamun ring manah titiang. Niki ring Pura Dalem Désa Adat Beneng Getakan Klungkung. Ten wénten watangan. Wénten maring Taman Sari, Désa Rainya, Badung. Dini ring Taman Sari. Nah, Pak Gede Subelut, ya. Gék Kiki, terima kasih sudah membagikan live. Sami lang nembang. Ayo, Rai. Dab-dabang, Luh. Swastiastu, Raji. Berai. Engkén? Cingak ada telewedanan jero mangku. Engkén to? Yang di sebelahnya bilang apa tahu? Apa? Wak bang pok, wak bang pok, wak bang pok. Dumugi rahayu mawali. Oh, tukang céngcéng tuh buang kali kamu ya. Eh, dirimu itu kok di sana yang séwot? Woi! Sugra tiang jero mangku yang duduk di bawah. Irai. Ya. Cingak nak batu akik jero mangku, ah. Kéngkén? Sugra tiang jero mangku, sinampura, swastiastu. Mangku istri sareng. Di mana beliau? Kusde Diatmika, welcome back. Mangku istri sareng. Di mana beliau di sana? Yes. Adi, yes. Eh, jadi ini jero mangku sing pejak bungut cang ah. Ajan swastiastu mangku, duh kumisnya. Tapi sayang, sayang, mangku lanang, Engkén? Ngemu adem not. Yang makenyem nak mangku. Lawaknya celuk ontong mas. Habis jero mangkunya nyebeng banget ya. Niki likunya dego ngekacangin niki. Eh, niki ten kenapi mangku, yang pun suntik rabiesku. Dirai. Engkén? Dingeh nyi. Napi nika? Jero mangku ané ganteng nih. Apa orang tabang? Napi? Niki Aji Déwa niki nggih, Aji, Aji. Ya, Aji Déwa. Swastiastu, Mangku Dalem. Adri Adrian. Welcome, Adri Adrian. Oh, sampun ilang nggih. Ke mana beliau? Tuh. Jero mangku anyang-anyangan no. Ada gitu? Oh, ilang mencelep ke tengah. Sugra Ibu, swastiastu. Ah, menang. Kudia. Rai. Kéngkén? Ah, bang tiang colek. Ah, mula nyi buah. Jero mangkunya. Duni jero mangku panggil aja mesti dekep. Berarti bondresnya celuk ontong mas. Iya. Mangku. Ah. Wah. Derai, goyang lu. Eh, Derai. Ah. Jero mangku gegean no. Adi gitu. Ini kata gitu, ah. Segera mangku. Eh. Tuh, Derai. Iya. Yang sebelah kiri beliau. Iya. Duh, kumisnya. Oh. Swastiastu jero mangku. Titiang matur saking Manah Rahayu. Ngantek ketua tebal kumis nggih. Sugra tiang Ibu Mangku. Wénten Ibu Mangku niki. Oh, nika rabéné. Menyalawi. Aé, ibu-ibu kuning nih. Sing né rabéné, né rabéné tak kena sanan bungut canget to. Nang. Sugra tiang mangku rahajeng sinampura. Agak sing pas nglénéng kéné ya. Man yang pas? Yang matur gitu. Yang pas nglénéng, lén munyin klénéng, ah. Kéngkén? Leklek, leklek, leklek. Oh, malih rauh jero mangku, ro. Ah, mangkunya buang ya. Sugra, Pak Wakil. Duduk aja, Dek, duduk aja. Bisa. Iya. Likunya cowok. Né Rai. Engkén? Né ané nyiup rokok né wé, celana ngenah yan. Can-can kembaran. Guys, sama kayak kamu. Ngalih penabuh begini. Luar biasa. Lihat nah tukang kendang ya pakai kacamata itu. Sayang, ingat masa lalu. Di Klungkung niki, di Klungkung di Getakan. Ya, Dit. Terima kasih absennya. Dingeh nyi. Engkén? Nih Bang Sopo nih nena. Apa orang? Apa orang ada, Bang? Ah? Oh, apa kamu bilang gak boleh gitu, sayang, dirimu tuh nanti bulu loh. Apa? Eh. Wah. Woi. Iya, tepuk tangan buat penabuhnya, suksma. Iya. Sanggar napi niki nggih, Adek ganteng? Sanggar Bungut Gebuh. Nang ya, bungut gebuh, bungut gebuh. Lihat nah, tukang kendang uli dija nih. Yé. Adi. Nah, nih. Ah? Sana Sanggar Sida Muncul. Tawak, apa mawinan Sanggar Sida Muncul, tawak nyi? Hah? Apa? Oh, Sanggar Sidi. Sidi itu sakti berarti, cuma muruk abulan ke berdua. Nih, Kipli ini ngoyong, nah. Terima kasih, ada. Sira madua niki wi kepadot, nah. Cakep sekali. Siapa namanya, sayang? Jangan nak gitu sama Mok Gék. Siapa namanya, ganteng? Dinyanyi. Siapa namanya, sayang? Wéh, siap gong. Saja masa pragina pesu. Eh, Wayan Bawa, konték, konték, gitu, ah. Jemak kopi ke belakang. Kéto banyak. Erik Cahyadi, beli, beli, nggih. Ya, sanggar apa namanya tadi, sayang? Apa? PCB. Tepuk tangan buat sanggarnya, sukses. PCB. Duh. Dirai. Ah. Karuan tukang ugal di belakang sambilan nama keciplakan sambilan nyiup kopi. Tuh artinya penuh tukang gambel, tukang ugal, tawang nyi. Oke, tuh. Nggih, rahajeng Bapak nggih, Bapak guru adik-adik nggih. Yang gini siapa guru tabuhnya? Ajum, Pak. Nah, Bapak né, natak jagut magambel. Oh, sing, sing mulih, nah. Rai, nggak boleh, nggak bilang gitu, Rai. Ampura tiang Bapak, sinampura titiang. Manah rahayu Bapak nonton nggih. Nggih, sugra tiang Pak. Metodné nak mula kéto, Pak. Aja lo, Dori kali nak nguruk. Ulih mo jeneng nih ya. Sing ada penontonnya, Rai, di banyak balik jeneng nih ya. Sama ada. Ada kija sebenarnya ngigel nena. Hah? Arep kija ngigel. Nak alap kangi, nak alap kauh, to rama yang penting mena bayah, ha? Ijo cak sing ngerti. Bas mati aristes, ini ngaturang ayah, ha? Adi itu. Tak boleh gitu, Rai. Nah, Opan Uka Uka, salam jep ajak Badung. Nggih, beli Opan. Ini 5 bulan. Agak ngatur ngayah di pihak benten sesari tunas. Ya sing ada, antiang penganti teko. Nyén teko, panitia? Nah, nyén jangan les caset to, Maya, do rama aja. Dingeh. Ané bawa gerondong di belakang tuh. Nyén. Tuh, di mandrak tuh, tuh, nah. Mé, mau biran, no. Dia bayar. Apa, sayang? Apanya? Oh, coba nah. Pasangin. Pasangin. Mé, mé, Rai, mé. Ah. Mé, lulu. Mau bang. Ih, ah, enggak kamu, mé, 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 lu. Siang, mé, yang jet. Macan nih. Né bang ngiring I Sulendra yang makelo né. Sulendra. Dia nanya Sulendra. Nanya Sulendra. Sulendra, Sulendra jenengné, sing Sulendra jenengné dan bapak. Terima kasih giftnya. Banyak. Sulendra jenengné I Saklar. Ah, jadi adané Degong, tapi KTP-né Sulendra, nanangné madan I Regong. Nyén? Gampil. Nyén, nyén, ada mémén gampil. Tuh, di kakak apa nenek, nah, cang nyebut dia boleh ke Mitra. Ah? Cung saja nih. Nama-nama kakak. Ah. Kakaknya I Wayan Regong. Begitu? I Kedot Gampil. Mémén cang, ah? Oh. Oh. Rangdanya di akhir cerita. Ayo sayang. Suksma beli tu. Apa deh, apa deh? Gambar. Kamu lagi nak lanjutin sayang. Daripada kayak kemarin di jeroan itu, waktu dirimu menggambar, kan aku tegan kenangmu. Tan madaging watangan. Segar. Ya, terima kasih, Ja. Asik. Dah, dah. Iya, tepuk tangan buat Bapak Pecalangan. Suksma, suksma giftnya. Ayo, Pak. Oke, Uti, terima kasih donatnya. Nih, Bu jegég né enak. Engkén? Penariné kerék, oh. Kerék. Enggak kerék, Bu. Man? Magitaran. Swastiastu, Mangku Istri, rahajeng. Ini cowok keduanya. Pin mangku lanang, pin mangku istri. Nah, engkén? Ya. Bibit lo dumah cang ada kéné. Ini acara calonarang, pertunjukan calonarang. Monyer kali kamu ya. Maksudnya sing nu ngudiang. Sing nu ngigel gitu. Dong, iya. Dah, orang mau gerakin tangan aja dirimu kok pamelan barong lanu. Tiap-tiap hari tertentu kalau ada upacara sakral. Rai, tumben kata orang ayah ajak tes penabuh. Apa tes? Apa penabuh duweg-duweg nih? Igal, kayak iya, Ratu. Kue abulan nak muruk omone baduweg nih Bang Kamal tuh latihan tiap. Karuan pelatih uli dijo. Ning ijo. Petak. Petak. Nih, nih, nih. Awang. Uli dijo nih, ganteng nih. Jumat. Oi, bobo nih, Nena. Bobo. Nyen. Dia dolar, tapi dan bisa ngeliat celana, jadi mau bisa deh. Bidan kan jenis sing bisa dia tulung kecang. Pak Mang, Pak Mang, gitu. Jadi ya sut, Pak Mang, jadi. Tadi Pak Mang orangnya. Sedawang, jadi belian mata sut, cakap Pak Mang. Nyen orangnya. Betul, main lu tuh. Monyer ya panak sing dadi kita inget, Rai. Engke. Awaknya celuk kontong, Mas. Oh, jenang nyicang nak, Bang. Sing dadi. Loh, tadi hilang Kipli dini, ya? Sini, sayang. Ayo, nak, sini, sini. Sini, nak. Kengken nih, kengken nih. Ye, kengken. Main, main, main. Ngoyang lu, ngoyang lu, ngoyang lu. Ngoyang lu. Bening kan. Ya, sing keto cara ngajak anak cenik. Sini, sayang, adek kan. Terima kasih, Gus Dediat Meka. Nang ya. Hah? Ini karuan. Suksema, Ji, suksema. Kudu oko. Nah, ini bajang, nenek, nah. Ini makaman apa merok, maki ke pura? Ah, mai, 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 mai. Eh, nanang ngebuang. Oh, nih, bapak nih. Langsung, langsung buka celana, Pak, encir bibihnya. Udah tuh, namanya. Hah? Tonen ngibing, ntar ngibing sayangnya. Gak apa, dapat uang loh. Nih, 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 nih. Belahang, Dek, Dek, setan, Dek, setan, Dek. Oke, tuh ada dengklengan, nah. Oh, lihat ibu gu. Nah, yang benar, yang benar. Enggak pakai strapless, enggak pakai stagen tadi. Adi jeber kene celanane. Adi jeber keles kamene. Oh, nyen ngepek busan. Ada nak ngepek. Nyen. Oh, nak cenik sing bung. Ye. Apa tujuan cang ni mana alit? Apa? Ye, kasih sayang mama dengan panak tuh tawangi. Oh, bapak ni jajang ni man. Eh. Ini ni man panak itu macam anak ni. Masa tuh cang ni man tuh ini. Yang tuh di man cang lin buon ni. Kén bapak ni. Ah, ngoyang lo, ngoyang lo. Oh. Ngoyang lo, Rai, ngoyang lo, Rai. Eh, pindahin, pindahin, pindahin. Pak, madué aku, ah. Nomor kuda nika? Nomor 2, adi jeber keles kamen nih. Lin sempi nyangket. Nyangket gitu, Bapak, ah. Ah, jano kan dani, dani madué uko panak tawangi. Napi idam ibu né dumun? Napi idam-idam ibu né? Oh, tan belik. Oh, bener badang nengok. Oh, gitu aja nalit saja. Mama takut, kena sing nawang, takut pelih. Ada nyonyo selam. Toleh nak giginé putih, Not. Boy, bapak né abu tuh. Tapi agak sing cang jual ke bapak tuh. Neken. Aja jual aja putih, bapak silam, bapak putih siung mana aja. Nggih, rahayu. Ayo, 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 ayo. Mogi murah rezeki para seniman-seniman Balinya, Mbok. Suba. Udah, sayangnya, barong suba tukang kendang. Tepuk tangan buat tukang kendangnya. Ternyata lén bapang barong busan ngoyo. Apa-apa beli. Oh. Enak apa deh? Terus, terus, terus. Suksma. Rai, Rai. Rai. Tiang. Lekutan nah. Coba ben pon nah. Eh, tukang suling pe juara nah. Ah, nah, bain nah, bain, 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 bain. Enggak, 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 enggak. Enggak, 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 tak bawa pulang aja sini. Ah, badok, nyén orang peres tuh. Coba, coba nyi mai, coba nyi mai, coba nyi mai. Saya ingat, saya ingat ngelah mantan tunang Pak Mangku. Nah, apa tuh nah? Ih, Rai, nyi orahina ngudiang mai ka beneng. Nyi orahina ngudiang mai. Ngaturang ayah ada pica tunas. Belum, nyi. Pakai otak, Swastiastu, pakai otak mawali. Sayang. Hello. Terus, terus, Bang, terus, terus. Jadi, ben, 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 ben. Ai. Nah, ben pon ya. Ai, ai, saya udah. Alah, kanti gelasé. Oh, i kupet tetana. Tinggal nyi kupet di belakang. Apa ada nyi kupet tetana? Ini ada nyi kupet. Ganti gelasé, ganti gelasé. Rabies, Jan. Awak. Tuh, ini jijen mapagahan, tuh. Senawa nyi, ina. Pantes di tembok mapagahan, jijen mapagahan. Oh, tak cium kamu ya? Awak nyi kupet orangnya ada, nah. Cium gak? Cium gak? Cium gak? Yang bilang siapa tadi? Ini olah rabies. Ini cang olah rabies. Aman, baterai aman. Welcome, Abut Suryana. Ah, buah. Rai, nyonyo capecah. Aja kadél bapak nyonyo sepon nih, cara nyonyo raya. Asli loh. Wénten ibu, nama balé apa? Wénten. Yang mana ibunya? Ani cang ibu nah. Yé, aduh. Ibu, nembe tiang raya kenal dumun, nggih. Tiang calon madu, oh. Bu, Bu. Tuh. Terima kasih, Dita. Eh, purut yang ibu nggih. Sing nang purut yang ibu. Nah, bapak, Bu, sebenarnya nih buang, Bu. Ajak yang alih ani brondong nih, kelas kasar. Suksma, suksma, Gilang, suksma, rahayu. Ajane ben pon. Nyén ada tawang, beli nyén ada tuh. Sing. Beli dolong. Ayo, Derai. Pang maan menyatu ajak penabuh. Benar. Apa nih? Hanya hujan tuh. Mejujuk. Mau udah tahu deh, kebun, Mak. Masih. Main, nyanyi. Asal main, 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 Wak, main. Permisi, sayang ganteng. Awas sing ngideng. Apa nih joget? Ae ngigal. Panjang Brahma. Hah? Panjang Brahma apa Oleg? Oleg. Ae Panjang Brahma. Busan kan rejak pemendak sayangnya. Penet pemendak. Itu dah, itu dah. Ah, jadi? Panjang Brahma. Oh, Panjang Brahma. Nyi bisa Panjang Brahma? Sing. Liu sing nyemak gaé, masa mau bayar. Ayo, Panjang Brahma. Iya, ini tukang ugal. Tuh, kumis ya but-but sama aja. Kemudian tukang ugal nak but-but. Iya, ya, ya, minum nak minum. Ah? Ah, coba minum. Oh, ah. Nah, coba. Oh, sing demen, Cang. Apa lagi? Cang beli itu. Maksudnya? Oh, oh. Apa gitu nah? Atat sing. Eh, kok Métét, métét, métét. Eh, aduh, sing bani cang. Adi sing bani. Bén cang kok gugur nya. Ardia Dita, terima kasih. Nah, coba nah. Suksma, suksma. Nah, coba nunas. Ayo, sing. Ah, nyai. Ini apa? Bir apa arak? Gak, yang benar apa nih kita? Hah? Oma Titi, terima kasih, Oma. Cuy, Fred. Ayo, Panyam Brahma. Moyo. Yo. Parwiji. Nias, terima kasih. Pisces, terima kasih. Apa nih? Eh, stop, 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 stop. Mas Syahret, terima kasih. Ah, bocah tinggal Panyam Brahma. Tuh, ibu ani jegég tuh gedé, kan, ah? Nah, ibu kan, ah? Awaknya celkontong mas. Panyam Brahma tahun kuda tuh. Nah, gitu ya. Eh, gitu, Panyam Brahma. Satu, dua, tiga, empat, lima. Silakan, ini. Nih, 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 nih. Ya, lagi satu, sayang, lagi satu. Ayo, MC Rai, MC Rai. Wéh, wéh. Apa? MC Panyam Brahma kal pesunyi. Sebelah kiri cang, sebelah kanan. Ada pica tunas. Nggih, sinampura titiang Ibu Panitia konsumsi. Kénten dasar Rai nang ajak buruh bénjang, buruh traktor. Ya, Rai. Ayo, apa nih? Tari Panyam Brahma, sayang. Ada yang malu, ada yang malu, pang teko méto tuh malu. Nah, nah, isu nah. Ayo berdua. Cang jojoh nah. Cengak capok, sebit bungut cang disingguk nih. Suksma, Dita. Hah? Ini kanan apa kiri? Kanan, kiri, patuh. Tapi dauh ni cajanyi masih tilah bencong. Aku iba di bencong. Hah? Sing bencong. Apa? Seliwah. Nah, apa ya kenah ni itu orang? Petong. Nah. Cang berpikir, nah. Ya, berpikir, apa pikirnya? Cang udah dadi Désak Rai, liu cang nyemak, nyemak. Bén cang Brahma, hanya Brahma, bén cang di Désak Rai. Kalau nama honorné pesing cang. Woi! Ini orang ngigel, main jenang, nya pecah, sabungutnya, nah. Saja nama honor, nama honor. Ada Hari, terima kasih absennya. Tajani, Cok. Tajani, Cok. Bén mani nyi ada kijol, léak Nyi Sulindro. Ayo sayang, wéh, gondrong. Tan, tan lagi watangan. Iya, tepuk tangan buat Prabunya. Pegang, pegang, pegang. Terima kasih, Ari. Rahayu mawali. Sebelah kiri, sebelah. Sebelah. budaya. Iya, tepuk tangan buat Géknya. Ternyata kerauhan massa. Oh. Suud nih. Wéh, suud. Cang suud. Cang nyoh amah nih. Iya. Luar biasa Géknya. Nggih. Cantik ya. Nah, jang, jang, ko. Dédé Nana, Ketakan hadir wis. Bang, kertas. Ini kan ngopi, do, cang beli jajo. Eh, bapak pecalang nih, tolih nak, wéh. Aja, pasti demen aja jet, ah. Ayo, Rai. Cocok sing apa nyampe? MC nah. Jegég nah, modél, Sisir. Eh, tepuk tangan, Sisir. Ah, modél. Ntar dulu sayang, ntar dulu sayang, ntar dulu sayang, ntar dulu sayang. Yang di kenyem, oh, yang tulis kéné kenyem tawang nih. Berarti kéné kenyem engké tawang. Engké. Sing lah utang. Yang lah utang. Yang mana bilang joget ayo nang ibeng ya. Ayo. Ayo. Rai, MC Rai. Ayo, Sisir. Asik. Wajah cantik. Terima kasih Gus Deda Meka. Senyum manis. Cening DA. Ladies and gentlemen dan para pemulung. Maksudnya siap. Inilah Jegég Bagus dari Kabupaten Tabanan. Dia lahir tahun 1989. Pasangan I Madé Rimit dan I Wayan Koper. Orang tua akan diselenggarakan di Nusa Dua Bali tahun 2024. Dengan kecantikannya dan kepintarannya, dia masuk di 10 besar, namun gagal di tiga besar karena kelaminnya meragukan. Gambel muntul luung né jeneng ya. Mula dasar iri ati cara ibu-ibu BTN bungut ya, buat gosipnya. Kayaknya ini hipertensi terus deh. Tapi ya selain kamu jangan ngeliat kayak pernah ngeliat kamu biasa kali diri begitu. Main aja. Dia nak ngeling, nah, mundur jegég nih. Aduh, main Sulendro. Nanang, Cak Sulendro. Ayo, ayo, ayo. 38, ayo. Joget. Ini ke ngibing. Tuh, bapak ané jenggotan. Bucu. Né, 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 bucu, né, né, né. Né, ané ngisiang kompék, tuh, tuh. Kirai. Kirai. Ngidang, Pak, ngibing, Pak. Cang nya sesut ngibing, Pak, nyén. Adi kita? Nduk majalan kan bahasa sing ngidang tuh. Ayo, ayo. Ayo, mriki, Bang, ayo, terus ki. Ayo, joget. Kirai. Ganti tukang kendang. Iya, Norin. Tukang kendang orang ngigel, tukang kendang orang ngibing. Yang makendang sekarang tukang uruknya. Ayo, Pak. Ah. Oh. Mana? Ngibing mana? Eh, besik, besik ke tukang kendang, besik, besik ke tukang kendang. Ini nih, Adit. Ah, Adit, Adit, Adit sayang. Suksma, suksma semeton. Kirai, Kirai. Bét kendang, jemak, bét kendang, nongnya. Mana bangun, Din? Sing kéto, hah? Perkosa aja banyak. Kirai di pura ni nggak boleh bilang. Apa perkosa aja pikiran jelék dia. Kena, oh, ngigel kena malu. Namanya sayang. Ayo. Dede Channel, terima kasih. Ayo, Din. Bangun, ah. Suksma, Do. Iya, tepuk tangan buat tukang kendangnya. Ayo, ayo, ayo. Ayo. Asik. Suksma, Dede Channel. Iya. Tepuk tangannya mana? Isma, terima kasih. Mika, terima kasih. Mang Tri, terima kasih. Jerai, ini orang beng, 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 beng. Oh, bangun, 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 bangun. Rebut jogétné. Sajan bang masak kéto. Désa Beneng, Do. Ego lo nang, ya, ya. Getakan Désa Beneng. Dia nak ketiang, do ketiang, mah gampang. Ayo. Tan madangké bangké-bangkéan do, tan, tan. Suksma, suksma, nyama, suksma timpal. Sing live, horor tu. Iya, tepuk tangan buat tukang. Bu! Oh, libur, ah. Ah, hancur, ah. Tadi jatuh. Asik. Suksema, Dedo. Eh, Bapak ni adik, Rai. Siap, siap. Siap, Degi, siap. Nggih, suksema. Nggih, nggih, nggih. Nggih, suksema Pak Adit. Né, nomor telepon yang dipidah. Ayo, ada gantengnya. Ini beng saya. Asik. Ayo, mana lagi? Mana lagi anak-anak yang ibing? Ayo. Ayo, rebut joget, ayo. Dita, terima kasih, Dita. Nih, rebut. Rebut. Ayo. Iya, tepuk tangan buat generasi kita. Rai, tunasan pangulukatan kajeroan. Bang Ujang. Tuh, tepuk kerauhan. Ané mudeng biru ajak mudeng putih tuh. Oh, suksema adik nggih, bedak. Egen. Agat cah sing kemu. Manusa. Bapak nih. Kemudian bapak pecalang. Kenapa aja dia makodik nih dunia sibuk di dunia. Aduh, suksema adik nggih. Aduh. Yang mana lagi, Pak Mangku? Yang jero mangku ngibing. Jero mangku ten dados. Lén jani kasatwayang. Itu Arjun. Loh. Lah, ati aja ibu-ibu nak dua ngigel né tawangi. Saja ni kangin kau orang kata orang ayah ngigel mai. Madé rai rungu jani. Masuk ke explore nyawa nih. Lalu, ada raga dini di jagat Dirah sing kéto iring sesuunan Ida Ratu Hyang Betari. Udang raga dini jak gradag duduk inget sasana dadi sisia. Lén jani kasatwayang ngiring Ida Hyang Sinuhun. Nak mula saja dulu. Serahina raga ngiring Ida Hyang Betari nunas ajah-ajah ring linggih Ida sing kéto. Sing katitah dwara tulang. Mula saja dulu. Gawe kayun keto pipi apang tawang. Nak mula saja dulu. Akéh saja mai jadma manusa nu nunas ajah-ajah. Agung Misteri, welcome Agung Misteri. Sisia sing gitu. Ya, Rai. Ya. Pasukan lab horor samian riki. Pantes di jani. Pasti ngrered kewibawaan jagat Dirah, ulian luh, ulian lima segerada duduk lah nak kini itu yang betari lo. Siaga yang ibannya di jani. Ada apa? Jalan pipi yang keto dua mendadak. Jalan. Oke, di Klungkung, oke, di Klungkung. Gusti Diatmika nggih, niki ané uli kéné. Wénten misi riki ané wau, ané wau sepil tiang aji. Titiang sisia Ratu Tangkil. Tan daging watangan. Pinaging nawang titiang Ratu yang benar. Wiryawan nuju calon orang. Titiang sisian di Klungkung, di Klungkung, mai, mai. Niki ring ajeng gedongan durus medal Ratu. Nggih. Uli Pangkajanira. Nggih. Sri Walu Nateng ing Dirah. Nggih, Jik, nggih. Tanana sing salu. Uli wasana karenga saturat maka paliwara sisian. Wénten malih, Bos. Mangké maka ratu ning Dirah medal. Kodong Mas, wénten malih, Bos. Rasa, bau rasa, yata kelawan paliwarane. Suksma, suksma. Giri Suta Saraswati. Kéngkén lo. Ratu sesonan titiang niki ring Dirah Diraja. Ritatkala I Ratu medal lénjing sakadi mangkin katangkil Ratu titiang sareng wang jero I Ratu. Masikian bau dantan I Ratu cingak titiang Ratu. Iki dalam rangka atau dalam Paliwara. Inggih titiang. Rai goyang pepita. Angin titiang Ratu. Aja, aja kita makerwa nunaning prayatna anyang ri sapamijil mak. Inggih titiang wantah sairing Ratu nyanggra ri sapamedalan Palungguh Ratu. Umawas awas sira tuan teri kanan kanang sapi. Antian ramya ikanang janapada napak manangkil lawan Sinurama. Sayuwakti patut Ratu. Akéh manusa ing kédelo. Beneh saja. Agung Misteri lokasi ring Betari. Beneng niki Getakan. Ratu medal Ratu, rap-rap sirap samian jagat. Pan Mario, terima kasih. Yatna, yatna putih. Inggih, anu durus Ratu. Belum, belum, belum keluar Jakarta. Niki liku, sampun, sampun. Ida Déwa Ratu. Mai, mai, Wirawan, mai. Kéngkén lo. Iya. Mon, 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 kang kadiang paran, kang kadiang paran, katon. Suksema. Rasa tekap den teri. Suksema, Sir. Maka tuan. Ratu Hyang Betari. Sakadi Sang Hyang Saraswati. Keklungkung, keklungkung alih di Getakan. Jagat Ratu. Ritatkala nedunin jagat. Siapa dulu? Iratu. Dan juari ngibing tiang. Menawa temu bener luir saturan Nini Rarung Pipi. Sayuwakti patut Ratu. Aja, aja. Ampun, wau, ampun. Ampun ngwedang. Titiang memuji Ratu, kuwenten. Ampun, Ji. Panggih titiang Ratu, cingak titiang iriki ring ajeng Ratu. Ritatkala titiang masadu arep ring Ratu. Mabener luir saturan. Yén mingkéné siapa nyaman pada ri tuah sira walunata maka ratu ning tanang kira-kira. Bodingah ma. Bodingah ma. Nyén ada nyaman pada dini. Ungkul di Sumatera, Upin. Luir Ratu Mahutama, Ratu Nikanang Ratu Sira Walu. Upin memakan, Upin. Luwih Ratu patut sekadi pawecanane Ratu. Inggih titiang. Ngadeg. Mami, terima kasih absennya, Mami. Pada kawingking, pada kawingking. Durus, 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 Ratu. Titiang wantah sairing pamargin Palungguh Cokor Ratu. Kawingking, kawingking, kuwi ngadeg kita makruh. Sugra, sugra titiang Ratu. Wijak, wijak, wijak. Upin, nggih, Upin, Upin, nggih. Lén swabawan Ida sesuunan, Ma. Ida Déwa Ratu. Gianyar, tiang Gianyar, Upin. Terus, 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 Ratu Hyang Betari. Titiang wang jero niwa Ratu, wantahnya sairing Ratu. Sidan, sidan. Salam kenal. Yan Shooting, salam kenal. Niki Pak Mangku Seronggo niki, roh. Inggih titiang. Yén mangkéné luir kasiratin tirta amerta rituasina rama ya mémé. Napi sané mawinan Ratu, durus Iratu mawacana mangda titiang dados sami. Anana dua tetelu sawitnyan pangabaktin ta pinaka sisia angawé purna marikanang antuk werdaya. Inggih patut Ratu. Tabuhin titiang pawecana napi sané wénten ring sajeroning adnyanan Palungguh Iratu. Titiang wang jero iriki ring jagat Dirah, nampa nyuwuntel pawecanan Iratu. Mangkana juga ri sampun kasidan sira rami mémé pinaka ratu pamurwanikanang Dirah Diraja. Nika sané mawinan seneng ring anggan Iratu rahina sane mangkin ten kinten. Iratu dados praratu niki ring jagat Dirah. Ri kananikanang janapada sisya prasama sumaya bakti tanana wani lumiat lawan sira. Sira sane wania. Siap, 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 Yan Shooting. Kadi rasa kami. Sampun, sampun. Tikang Ratu kauh geger. Ade. Panjang Ratu sisya, sisya duweni. Mangkana juga ikanang janapada kabeh, pratia kabeh. Tan surut-surut bakti kelawaning Widi, anglaraken ikanang yadnya, anglakon ikanang daging-daging agama. Sayuwakti patut Aratu, sami manusa nenten suud-suud. Nggih, Selokan Thomas, Polresnya. Tan suud-suud ngaturang yadnya ring Ida Sesuunan Ida Sang Hyang Widi ten kinten. Iya, biakta angawe sukertan ikanang jagat, sukertan ikanang swadesa ikene. Inggih, patut. Oh, sane mawinan jagat sukerta sami niki. Kerta jagat ulian sira. Sawitnyan pangubaktin ikanang panjak bersama. Ampura titiang Ratu, sekadi karang manuk lan karang apa nak to, Mas? Par waktu li sida. Karang Anyar. Karang Asti. Oh, Karang Asti. Anyar. Kena karang liu. Banjarne napi? Tunggal asih kelawaning bakti. Patut. Angawe sukertan ikanang jagat. Sayuwakti patut ati yang Betari. Ya. Napi malih? Menawa kita sampun kamuruh, sadinaning mangke dina mautama, napak purwanining Kajeng Kliwon. Inggih. Cingak mukane uning. Mbok, sing inget apa jani? Mapak Kajeng Kliwon jani kengken pantes ngetugas raga jani kengken, Mbok, nih. Abdin sira pun tepi praya asuci laksana. Suba siap, Mbok. Indik nyuci laksana. Sami siang sampun siaga, Ratu, sampun sumanang saya. Serta pakena piranti pasucian. Inggih, sampun. Pasucian Ratu sampun srega. Wah, napi pacang taken? Sampun lengkap, rah, getih sampun. Limpa sampun madaging jaring. Nggih, jero mangku. Banyak sampun. Basang-basang sampun. Inggih, titiang wadah sairing. Enak iniring sira rame pipi. Turut, turut, Ratu yang Betari, titiang wadah ngiring. Aja nunan kiat. Titiang siaga Ratu, doh kapan titiang pacang ngiring pamargin Ratu. Lah, aja mantuk. Lah, aduh ini lho. Aduh. Inggih patut durus Ratu, titiang wadah sairing. Inggih patut durus Ratu, ada dali. Mbok, siagoyang, siagoyang. Titiang sampun siaga. Sadurung asuci laksana, Bibi. Inggih. Lah enak dada dali amulaken ikanang kelanguan rungkun. Inggih titiang wadah sairing Ratu. Inggih patut durus Ratu, titiang wang jeroning Ratu sareng kalih. Oh, siap goyang, siap goyang, mo, ragané mo. Oh, cuma jani mo. Doh kapan titiang doh Ratu. Titiang sampun siaga Ratu, durus-durus. Terima kasih. Titiang wantah sairing Ratu. Angob sayuwakti titiang. Aja mangedo, aja mangedo. Jaga jalo. Nampak, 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 jalo. Ngiring, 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 Ida Hyang Betari, lo. Nggih, Madé, nggih. Laki semua. Angob sayuwakti titiang Ratu. Ritatkala ngiring Ratu ada dadi. Titiang wang jeroning Ratu. Nénten surut-surut. Durus, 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 Ratu. Nggih, Dégung, Dégung kacanging. Sama likunya Badung. Ih, titiang. Mréné, mréné ginawe pasucian sira. Pasucian, pasucian, ambil, ambil, dong. Ora ya aku mah aja mas, aja manus. Nggih, nggih, apa nuning? Durus, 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 aduh. Rah lo, rah lo. Suba, Mbak, suba, limpa, Mbak, limpa, Mbak. Siap goyang, siap goyang, Mbak. Banyak, Mbak, banyak jemak, Mbak. Suba lo, suba lo, suba siaga. Yan, syuting udah, udah, Yan. Din Petot, salam rahayu. Andika, terima kasih. Oh, siap goyang, siap goyang, oh. Oh. Saja dulu. Yang sampun wus sama sucian. Nunas sugra titiang Ratu. Ritatkala titiang wusan ngiring Ratu ada dali matiosan, sayuwakti tata wedanan Palungguh Ratu. Ini. Inggih titiang. Uli sampun yan wus asuci laksana. Singgih, sampun wus asuci laksana, sampun napi kirangan niki? Antian yata tan sida purna juga ikanang anta werdaya niki. Inggih. Napi mawinan Ratu? Mapan uminget sira rame rimeme ri kang wicara muni purwa. Wicara sapunapi niki? Menawa kita sampun kamuruha, kawangsulaken nanaku ratna mangalih pinaka Arda Nareswari markanang jagat Kediri. Terima kasih, terima kasih, semeton. Ratu, sinampura titiang. Antian yata tan sida cenek aturu, tan sida cenek aturu sira rame meme niki. Terima kasih, Ona. Tanpa aji, tanpa aji keratuan ikanang dirah diraja. Badinga. Judulnya Kautus Rarung. Sebenarnya kenah Prabu Erlangga nika. Nggih, nggih, Jung Alit. Menawa yan tan sida ngwalesaken ikanang suksekel marikanang tan sida maurip sira walunata. Patut. Made Rangdanya di akhir pementasan. Ratu keloktah ratu ning liak kiri-kiring dirah diraja. Oke. Di akhir cerita. Pinanging nawang Hyang Ratu Hyang Betari. Yang asapuniki kawéntenan wicarané mangké titiang dados sisia sapunapi. Mapan Ratu syuting siap, siap. Mautama sira rame. Nah, Nyai, rarung sisia mula sané mautama dini. Titiang Ratu. Tangan tengen sira rami mémé. Oh, tangan kanan Ida Hyang Betari nyi dini, manajer nyi dini. Rai goyang tangan kiwa sira rami mémé. Inggih titiang. Uli mangké tulung-tulung sira rami mémé. Inggih. Sampun asumanang saya ring sisia maka kalih. Pathet pocol titiang. Napi kayun Ratu mangda Ratu nikang titiang? Mémé bepraya ngingkinaken winaya lamakana kasidan. Pralaya kanang Kediri Diraja. Pang sida ja becek jagat Kediri Raja pang menawan. Iki di belakang pun penonton iki. Yang memucuk marikanang jagat Kediri Diraja. Inggih. Lumampah. Bang Jun. Kita marikanang kayangan. Tanjuari, Tanjuari tiang. Bang Jun Tanjuari. Ka titiang ring kayangan dalem. Laris. Sira rami mémé sampun kamuruh. Yang sidan, sidan kaja kauh. Madri anglaraken dewasraya marikanang kayangan dalem nika. Nika mawinan Ratu nitah mangkin daging titiang mrika ring kayangan dalem. Santukan Pande Madri mangkin mrika. Lamakana kita kamuruh. Inggih. Wit ikanang wicara, wit ikanang pagebok. Sangkaning saturan sira raklian. Lo di belek, lo di belek. Kol pocano ni ulian nyén? Ulian I Pande Madri, nia ané ngaé mula, wah, ngaé mawali. Mangké rarung gelar kena kegelaran tu. Inggih. Adi pudak setegal. Lamakana kasidan amencana pejah kena sira raklian. Yang wantah sairing Ratu, patut pocol tiang. Sayuwakti patut Aratu, sampun sumana saya ring titiang sisian Ratu maka kalih. Tan durungan titiang idang matiang ipun Pande Madri titiang tan mawali mriki ring jagat. Patut, patut Aratu. Mula kita maka luwes. Dek Gi, nggih, Dek Gi rahayu. Yan sampun pejah. Sira rakriana mati. Yén sampun mati, Pande Madri sampun api. Dangan ten angawi kanan. Pralaya ikanang jagat Kediri Diraja. Udin Petot, rahayu semeton. Diraja pasti ada nu idup, pangwuk, bener. Patut. Wah, yang sama. Iya, kita awan. Terus, terus, malu, malu, malu. Iya. Di parahyangan tek mari kanang. Jero Mangku Seronggo niki. Gek Ayu, Gek Ayu Sanjuani. Kini apa yang ngiring Ratu, durus, durus Ratu memargi. Ngiring-ngiring lo. Nggih, Ratu, nggih, nggih, Ratu. Tepang titiang sareng mbok titiang. Satu. Minum nih. Nama ceret. Suksma infonya semeton. Bukan Aris. Terima kasih infonya. Yang jauh. Ayo, ayo, gaskan. Mula-mula sirah. Siap, Yona, siap. Terima kasih, Dona. Siapa nang nangkis? juari, tiang tan juari. Ai seken deh. Mumpung mananya. Suksema semeton, suksema. Céngcéng ijo. Jak nengil jak magamel. Hah? Kak magamel mai. Hai. Mana udah sekarang? Cua! Ada, ada, ada. Bukan kentang, ada, ada channelnya. Bukan PKK. Karuan gedé encit. Ya, ngelak pergino. Adéng, adéng. Cek uper timbal. Cua! Ci! Adi nengil. Sing milu sekatku. Ditakonin cek gedé nih. Barang ini balik. Cua! Oh ya, ayam gong boleh. Ci! Mato amah liak. Bebesugi. Semeng pada liak tuh. Amat. Asal ajak ngalih gaé mato aja kini. Iya. Amat si tawang. Sing mata si tawang bumi tenget. Sekarang. Cek, cek. Wadah. Kékén misi muncul. Kékén misi muncul. Bareng nak bareng nu ketimpal. Ya, makanya. Cek, cek. Shit. Ci. Cuk, cuk. Ci. Ke dalam timpal di tiang. Bareng. Ya, ya. Cek gedé ini timpal. Tuh. Ya, Yona, ya. Tuh, yang lah kapan bandeng. Mat. Ini acara calonarang. Apa uling lanang yang mati ya? Boleh kok, boleh. Sekan kendang, tukang kendang, jak tukang céngcéng, baé sih tingalin. Tukang céngcéng di baé sih. Rahayu. Tukang kendang di mua. Ngerti? Ngerti? Asal pemuda cekatan. Nah, si bon nengil ini tulis nah. Tulis. Asal bon nengil, nengil bareng. Idang semua keluh ini. Tuh. Umur suba 72 apa sing ngidang? Bikul, nggih, siap. Salam kenal mawali, Bikul. Ancam ngidang nengil. Ayo, ayo, di-follow-follow dumun semeton. Ini tulis kan nulis main. Keras apa? Kerasan icik, icik, icik. Nawang kenyal muni sidem. Nggih, suksma, suksma. Cak. Cek, cek. Bang, apa céngcéng sih ya céngcéng, kayaknya. Suud. Enak nyén indeng-indeng. Tuh. Kéngkén maksudné. Ini mulai kemo. Tuh. Ngingetang raga idup tani buang kéweh. Matakon kén déwék didi. Mirib sareng sami ida dané. Nak ngudiang idup. Adi bisa idup. Mang Eo nggak ada. Apa kelalih idup? Yang ada Celuk Ontong Emas hari ini. Ini bener sing kena, bet. Nyak lantas idup matanas betén. Ané kelalih idup apa? Mantri gendeng sap. Aduh, ngeraos ngutang. Siap. Sang Hyang Widi. Siap, Ji. Karena itu raga idup. Urin naur. Ya ngeraos sama déwék ngutang ke Hyang Widi. Ayo, kaya Mantri gendeng. Sing tawang Sang Hyang Widi. Pidan kadén ngutang ke Sang Hyang Widi. Duh, kéweh. Ora mutang kén resi, resi ini cén kadén. Ora mutang kén leluhur, ané tawang bapa, kén mémé, kén pekak. Ni duur ento sing tawang. Pidan kadén. Masuk tukang pajeng nah, Mantri gendeng top. Kéto kéweh idup. Nyak, nyak, lantas idup pesani. Serasi, serasi, gak barong, tabuh, buka gamelan. Isi, dadi tuding, dadung. Cucuk. Aduh, dini di jagat Kediri pamekas, ngiring dané Gusti Patih Madri Déwa Ratu. Dadi tuding tujuh. Tegak joh betén nyak dadi pareng lantas. Asal bo dadi pareng. Hitung jam, semeng jam 8 harus suba nangkil, jam 9 harus suba bersih. Dédé Kaki, terima kasih, Beli Dédé, bagus, genjing. Kena perintah. Lén suba kena perintah. Lén raga jani kena penyakit. Aduh, di jagat Kediri ulian kéngkén. Teka penyakit sing kena ben nebang tekan sakit. Wali, wali. Aduh, sing karuan gelem jeg sakit. Dédé Kaki mawali, Beli. Aduh, sing karuan sakit jeg sakit mati. Ané ngarané ada pikamkam pidabdab ini. Mantri gendang lokasi ring Sang Prabu. Makayun. Désa Adat Beneng niki Getakan. Cik Gus. Ngelamar jani. Kemu ke jagat Dirah ngelamar. Diah Ratna Mengali di subané ada di pasraman jani pang wangsul. Pang ulian. Né. Sing kena ban penangkan daya. Getakné di Klungkung, di Klungkung. Nak belug, apa nak wikan, apa nak ririh, apa nak bisa ningkleng. Duh, bener aku petani, belug, kelen. Ané suakang, suba ajak ditu. Yadiastun sinten janggut, nembus sekarang bajak ditu. Lén situ. Lén artiné suba. Né lantas kuliah. Ngolan, nggih, ngolan. Pedih nak ané ngelah. Né, bahwa mawinan jani sengsara gumi kebiaparan ngelah. Sema dasa ara, buka dasa ara, suba bek misi. Ija kelapa jani. Yén suba sebet, demen dija kadén. Yén tu ngadi Ketut, cek sing ada kena. Tut, pesuang iban Tut, pang ada ajak sang itu. Bawang, si umur jejeh. Bawang. Alih demen, durin, alih demen. Beli Dédé kaki telep, Beli Dé. Musim nak sebet, medemen-demen. Ngenah, jewer, mana? Aduh. Bang, bang. Samping ngaji waktu sikat, samping. Anggal selega melajah, alih kawigunan. Pang ada anggon ci bekel mayasa kerti dini di jagat. Pang maguna kena. Dédé kaki besok, nggih, besok. Papan hidup ci sing lepas daripada dua, kelawan lah. Dua kelawan belum. Atuh téh, sing kan ngiban, sing kan. Sesuluh kami patut. Wigun sampun, Wigun. Pang tepuk lawak. Nggih, nggih. Lep, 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 mantri gendang, lep. Banyak tepuk lawak si itu. Kena benci nada ngiban. Ampura, Jero. Kéweh né lakon majalan ida kéné. Macam ida niki lot né. Lot. Au. Alé. Jangin. Ki. Oh, inget sih kan kacau kan lot kan kami. Mapan tongos ida kéné. Pemadan karang. Durung, Wigun, durung. Karang susuk saté. Susuk dalam. Nak kéngkén iku. Hah? Nelpon. Tiang ja cingak jebos. Nén adéng-adéng. Santai. Yang coba ngidang kéné pedampiak linggih. Sugra. Anu dah jalan. Tiang bejujuk ngejuk. Aksamang jero, jelema tiang jero. Énggal orang, énggal orang, dah ada yang sih meju. Majujuk, nah, metian. Tuh. Duur, nyén ngranang gumi maduur. Nyén ngranang. Ulian rasa bersatu ipun I Panjak. Mawinan Klungkung, kawasan gumi seni, Dewan Seni dini, makawin persatuan dan kesatuan Klungkung menjadi barometer budaya Nusantara. Tuh, tuh, banyak. Nggih, nggih, silakan, silakan. Kadang Calonarang di jalan nyebrang kéné. Man, ngayah di kata Déwa Ratu, pateh. Kéné luung né. Oh, nak sirep man, balen api man. Ané lot-lot rejang, pemenak. Nah, nyala, Wigun. Déwa Ratu, lemas-lemas. Eh, kamu balen memang dija bener pisan. Ané tongon bener bisa sih balen tuh. Ya, godang man. Mualan ngepun, mualan. Malih rame mana anu utama. Raos sang jani obi to né utama to. Sing madan utama. Ané madan utama. Lekad idup mati. Udah orang kudu-kudu raga dadi manusia utama. Yan sing, lanjut mati. Sugra becik manah tiang majujuk kéné. Duur malinggih jero. Sugra. Tuh, ke dalem tiang tadi. Tuh, icang siji né. Tuh, tukar siji né. Apa inggih, dan ada sunat. Jero mangku pangayah niki nggih, ujan bangun ida. Oh my God. Saput becik sajan. Joh aja saput tiang. Magenep bakat tulis di rambang. Raga nyuksemang sangkan paranumadi sangkul putih. Sing dadi bener jelas jelo. Sandal dané Déwa Ratu mimpah jak kulit nih. Mimpah jak kulit maksudnya? Oh, tuh, tuh. Sandal kulit antara kulit sandal aja kulit copor, patuh. Bersih utama. Itu nak dua pilih sandal ada itu. Nah. Badung Wedding. Welcome, Mbok. Banyak kunci gitu. Né mara tetantang keneh. Ngigel gamelan pangus. Adung nanya, dija ba kembang bakti telu. Dija babo cang kebon cang bakat meneng alih. Ni madan penabuh gong ke bawah, penabuh legend. Legend. Badung, keren, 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 lucu. Nih, lek main jang ngejit kan sugra nih. Ah. Welcome. Cedok Jongos, welcome, Beli Cedok. Panawan ci bingung. Ini nak gede apa wap-wap? Bekijo bener nih sing ayah. Cedok Jongos bagus, welcome, rahayu, rahayu. Di gumin seni panggung. Dah belum cing awak ngomong. Eken. Cen gumin seni. Cen gumin dini, gumin seni nih. Patah sing saja. Adi gitu. Né rancak gumi seni. Dini di benang gumi seni. Yén saja né gumi seni, jang jang upah. Apa? Jang jang upah. Ya saja gumi seni. Jang jang upah. Ané ngupah beli nyén? Cah. Sing ada upah no. Ratu. Bensep kasing pesu, Badung. Kena main ulian benang ni. Cah. Yén rasa gumi benang kalau lékak-lékok mara. Paling jangan lé gumi benang bén, jangan getah bén, tu anjingan bén, tu anjungan. Akhirnya temu lah dari ini Datu Kuarma. Gumi seni, ngigel dua. Ngigel dua, nabuh dua. Bén ini ada ini Déwa Ratu ni kéngkén ngacan lihat yang sekedar sebedak ada ni. Oh, kéto nak. Kéto nak menyambung nak ya dulu. Gitu. Jadi jangan jajo gitu ya. Cedok jongos, rahayu, rahajeng, né layu, banyak kencang, mén, semangat. Nggih, nggih, Beli. Beli Cedok. Nah, adi ja polos kéto. Raga harus bisa beradaptasi. Hah? Cang si bangsa. Dah lah gitu. Gumi seni buktikan bahwa diri orang Gianyar yang bisa tampil di Gumi Klungkung melewati seni budaya. Édé gel. Cucun cang kadek Leo dan Leo. Elo aja deh lu. Ah, dia main lu. Main lu. Main gelemo ni. Main. Oh, ya gumi. Elo kelas kuda, Bang. Aduh. Dua makenangan. Suksma beli Badung Wedding. Aduh, duh, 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 duh. Nyén ada itu. Satu. Nyén. Aduh. Kadi makenang apa bisa? Ndak gitu kan? Hah? Main makenang ni. Enggak. Jelema ni. Nah. Cang maan ngidih téh akepritem. Nah, leh. Nah, kena, kena bangun. Tepuk tangan untuk regenerasi Bang Man. Barong, apa barong? Begitu. Barong lah, barong lah. Ingat. Yuk, inilah penari barong dari Payangan Gianyar. Ayo, tenang. Daning, Bu. Hah? Kak, malu lah, Kak, malu lah. Allahu Akbar. Ada. Hah? Udah itu ya, Rai. Lagu umat ini harus bisa menghargai toleransi agama Islam. Oh, agama Kristen. Barong, barong. Penari. Bang, mau. Kemudian lah, nih. Yén ada nih, Yopo. Opo. Yén. Hello. Oh, hello, kada apa Yopo? Oyong. Ya, dan buah. Bondresnya celekondong, Mas. Betul, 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 betul. Iya, tepuk tangan calon. Aduh, adi dua kawa kekak dia. Tapi si kekak inilah yang terbaik. Ayo, bangun. Nah, baik. Cuk, cuk, baru mundur iman, cang ngurung untuk kanti penyah kendang. Nah. Ayo, ayo. Donya, adi dong. Donya jema kin, kin ka. Adi dong. Jangan ketularan. Dengare. Sing nang tular. Jani ini suba dua mengenang. Bapak ini jauh. Liu jeng lah bapak dia. Ken bapak ai lo. Nah, ibu ken. Lah to ni meli to. Ken ibu biang ni. Ni mara bengong cang ratu. Tuh. Ngelah cucu demen kene Dewa Ratu. Jumah cang kaden ciblok tu nak megemel. Ada tu. Jak cengap kelecek. Ada sing itu. Jani keken carane. Pang sing loyo. Ada penglingsir. Penglingsir? Ha. Unduk apa sih nyata penglingsir? Iraga kayane. 17 Agustus nih. 17 Agustus. Ada lantas bakal lomba apel. Di tingkat kabupaten. Kabupaten. Tapi dalam bahasa Indonesia, berarti kan dalam bahasa Bali. Alit-alit jani konyang sap ke bahasa Bali. Pada-pada lansia. Pang inget bahasa Bali, pang sing bahasa Indonesia kan. Itu. Jadi belajar bahasa Indonesia kan, walau pang nawang, ini pang nawang. Itu sih ini. Apa yang saya bilang dalam bahasa Indonesia, artikan ke dalam bahasa Bali. Cang bahasa Bali. Au. Lomba apel setingkat kabupaten. Dalam apel. Hah? Bahasa Indonesia. Bali. Para hadirin penonton perhatikan. Contoh, berbaris apel dalam rangka 17 Agustus 2024. Penabuh siap, serueng yang jajo malu. Artikan ke dalam bahasa Bali. Semua pasukan siap gerak. Goy. Benar. Ah, benar. Semua pasukan siap gerak. Orangnya nih. Artikan real. Bu, eh? Apa nanti baru? Semua pasukan siap gerak. Makejang porerodan. Siaga ngeraris. Semua porerot. Mun nak mau baris kan mererot. Semua pasukan maju ke depan dua langkah, serong kanan, belok kiri, gerak. Hei. Makejang porerodan. Ko arep duang tapak, ngelingkung ko ngawan, ngeraris ko ngebot, ngeraris. Pasukan disiapkan. Semua pasukan siap gerak. Makejang porerodan, siaga ngeraris. Pemimpin upacara memasuki lapangan upacara. Pengurus odalan. Adi pengurus odalan, pemimpin upacara. Nah, pengurus odalan. Oh, nah, nah, nah. Upacara kan odalan. Pemimpin upacara memasuki lapangan upacara. Pengurus odalan ngranjing. Tan, tan, dadi watangan, tan. Pasukan disiapkan dan diistirahatkan. Parerodan siaga ngararis mareren. Memberikan hormat kepada komandan upacara. Kepada pemimpin upacara. Hormat. Gerak. Majeng ring pengurus odalan ngunggahang tangan. Ring Getakan Klungkung ring Désa Beneng. Tegap. Gerak. Jejeg. Ngararis. Kepada bendera merah putih. Hormat. Gerak. Ji Agung, Singapura hadir, Min. Siap, Ji Gung. Majeng ring Iya. Sang Hyang Kober. Makipa ka anggota. Ngararis. Tegap. Gerak. Jejeg. Ya, Bali. Ngararis. Pemimpin upacara membacakan teks Pancasila. Pengurus odalan ngwacén ané kéto. Pancasila. Lelima ajak negak. Swastiastu, swastiastu. Kemudian ajak pemimpin upacara maceki. Ujang maceki apa orang sih? Pancasila. Lelima ajak negak. Panca. Lelima. Sila. Negak. Pancasila. Ajak lima negak. Maceki doyan. Hah? Membacakan butir Pancasila. Hah? Pancasila. Lelima. Petani gemoy, wih, aja seleb masih. Belum, belum, belum. Siki. Ketuhanan Jam 3 baru selesai nih. Kabetaran ané pinih agung. Dua. Kekalih. Saya tadi kita. Hah? Kemanusiaan yang adil dan beradab. Kajleman ané matimbangan. Betul-betul. Tiga. Ketelu. Persatuan Indonesia. Mabesikan. Petani gemoy, mantap, Ji. Empat. Papat. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam musyawarah perwakilan. Amah to. Besliu. Adéng ajak cak-cak sini balik. Oh, adéng. Adéng. Empat. Papat. Kerakyatan. Kabanjaran. Yang dipimpin oleh hikmat. Ané maurus. Dalam musyawarah perwakilan. Lima. Lelima. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Pré memori. Lek, nak nu latihan. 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 Di latihan tanggal pelih, di anggo sing dadi pelih. Sing dadi pelih. Laporan kepada pemimpin upacara bahwa upacara telah selesai. Lapor. Pemimpin upacara. Upacara sudah selesai. Laksanakan. Nuningang. Odalan. Sampun puput. Laporan selesai. Amunika puput. Pemimpin upacara meninggalkan lapangan upacara. Pengurus odalan mati di tongos odalan. Wéh, cing jelema uli. Cicing itu. Kemudian marah pemimpin buat maca Pancasila mati nah orang. Oh, ya meninggal sih mati. Pemimpin upacara meninggalkan lapangan upacara. Oh, pengurus saudara mati di saudara. Pemimpin upacara meninggalkan lapangan upacara. Oh, meninggalkan. Pengurus saudara makaon saking genah odalan. Selesai. Cukup. Pasukan diistirahat. Ada. Pasukan diistirahat tempat. Poreronan. Petani kocak, welcome, petani kocak, bagus. Porerin. Di genahé suang-suang. Pasukan dan pemimpin upacara bubar gerak. Poreronan. Konén tidur timpalé. Awa. Mun bayu. Adi kéto. Bayu bubar sih ya samrang. Mencari sebuah kebenaran. Petani kocak benan panéné. Kudu benar né sing karuan pelih. Pelih sing karuan benar bakat jajal. Terima kasih, petani kocak. Di latihan tadi pelih. Di hari kemerdekaan Indonesia, sing dadi pelih. Nah, liu perlu dilestarikan. Hah? Gending-gending wajib perlu ada. Gending wajib, aniken wajib. Di Alo-alo Bandung, Bangun Pemuda. Jadi ini kan sing nawang kéto. Aniken modelné. Iya, ada bahasa Bali itu. Hah? Lama aja konén tidur masih. Alo-alo Bandung, ibu kota Pariangan. Bahasa Bali né. Éké bahasa Bali né. Alo, alo Bandung. Suksema petani kocak. Udah sing nyatu. Awinan sesuaikan mana yang kita bisa budayakan. Tuh. Andika, terima kasih. Kalau Pulau Déwata, déwata yang nengok, pang sing ngawag-ngawag tamu bakat ajumin, pang sing tamu bakat tuntung, ngawé rusak di jagat Bali. Setuju. Dong kena ya ban nak ngabo. Nah, doang mun ngilang sebet kena. Setuju. Liang pang dadi kéto. Yan sing kéto kéngkén sebet kena. Jejeh kena ngoyong di Kediri Raja. Saja tuh. Duh, bentengi lemang peteng ada. Aduh beli, yan sing kéto awé, dadi kéto. Hilang jejeh kena. Kalau bisa si kerong-kerong. Cicing. Kok satwa beli? Bén makelo, petani kocak, bén makelo. Sampai jam 3 nih. Akhirat layu. Lanjut. Ya. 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 Suksema Uti, suksema Kak Uti. Gas. Bos muda lokasi ring Pura Dalem Beneng Getakan. Makasih, Wigun. Wadah lima pemandin malungguh Gusti. Klungkung, Klungkung. Aweng saratan rang sakit. Wong waning kekayuan. Mangda sami jano ne boleh. Satya. Ya. Waya nunaning pareat aja doh aja semawa aja bulan. Terus, terus, medal titiang sampun saraku. Merah. Terima kasih, oke, ku. Cara hidup di kuwi. Medal saking Korea itu. Petani kocak, terima kasih. Karuan kena lawak. Tuh, Siwa. Tuh, iki. Wah. Halo. Uli tuni beditu. Kan ibi mara ket. Uling ibi mara neket kéngkén maksudné. Ibi yang kena mriki mau ket. Begitu. Inggih. Uling di puan berencana bakal ngayah ké mai di Banjar Beneng. Beneng. Kalau soléh. Kalau soléh. Tunian teka uling Kelod. Uling Liding. Terus Beneng Kaja. Bakal ngalih Banjar Beneng. Désa Beneng. Kadén lurus Beneng Kaja. Adi méngkol beneng kiri. Tetep beneng misi méngkol. Nah, dong suba beneng misi méngkol. Beneng apa méngkol? Mén malu matakon deh. Ya. Mara asané semeton wénten live niki. Oh, Pesona Bali. Ngécén dong. Bes. Jil. Ya. Live TikTok. Menyiarkan seluruh Bali, seluruh Indonesia, bahkan dunia tahu bahwasanya di sini di Banjar Beneng ada pementasan calonarang. Nah, pelestarian seni. Perkenalkan diri malu, ajak penonton. Udah, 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 udah. Iya sih. Nah, nah, itu wah kéngkén. Ampura semeton sareng sami. Mangda kauningan, swastiastu. Para pamiarsa, penonton calonarang sareng sami, puniki channel Pesona Bali. Pesona Bali. Yang sedang live di sini. Pesona, Pesona. Pesonanya. Pesona, Pesona, Pesona Bali. Bali. Sané nonton ring pelosok jagat Bali. Nggih. Bahwasanya di sini ada calonarang. Orang menawan. Selamat dan sukses. Dumugi ida dané sareng sami sané wénten di griya, ring puri, ring puri, ring jero, ring pondok, selamat tinggal, ring cariké, ring tegalé, ring Pak Rawit, Pak Rawit. Ring pinjingané, ring kuburané. Pang pada kénak rahayu sareng sami. Suksema, suksema. Ring dija ja ida dané magenah. Sané sampun moring ngaji. Perkenalan, niki Bapak Wayan Kober. Wadah, Wayan. Salam, salam Dédé Kaki, salam. Mati. Oh. Bobo sing dadi terekam. Masalah apa lu? Segera. Bang Lingsir, Jero Mangku. Ketemu istri, Bandar. Ki, Jero Mangku, sareng sami, Pak Delon. Jero Mangku. Oke, Mangku. Raja pemenang. Sampun, Dédé Kaki, beli Dédé Kaki, sampun, sampun. Raja pemenang. Iya. Ya, ya. Ayo. Coba kenal dulu. Oh, ajak Ayu Ting Ting. Ayu Ting Ting, sing idang-idang Ting Ting, cuma Ting Ting main gitu, nah. Yan Jos, terima kasih. Oh, gitu. Nggih, nggih. Semoga seniman-seniman Bali sukses selalu, sehat selalu. Rahayu semeton sareng sami. Kang Yang pada ledang sareng sami. Nggih, benar, makanya nangke punapi. Menyala, Wigun menyala. Yén malih wénten calonarang ben 6 bulan. Ngiring bareng wong tadi kita, Bos. Tuh, iya. Oh, aja tuh. Hah? Aduh, aja. Aja tuh. Apa adan ki? Aja tuh ke bahasa Tumenggung, Tumenggung Pegambuhan. Oh. Aja tuh, artiné tuh cicu. Oh, kénten tuh. Jawabané. Punapi? Duran tuh. Wah, elah tuh. Ngerti ci tuh. Ngerti tuh. Tuh, ciciang. Aja tuh. Duran tuh. Oh, bisa aja, Ci. Kan Ci orin. Oh, ya ora. Mun sing urip. Nah, urip nyaman sih. Kéné bener matur. Mun tiang dané raga anak patih. Huh. Dadi ngoto kéto. Bisa jadi. Itu kan ci urip karo dia. Artiné bisa jadi. Kan menjelas ci urip. Ci urip. Mai malu, Ci. Ya. Mai. Bang bena bisa ngurip nyama kelihan nicen madan sor singgih basa. Yén ngurdo ngajak patih madri. Lima don udik mai. Nggih, terus. Terus. Aja dong. Nurandu. Tegak. Bangun. Kawingking. Gedé abang dados, dados. Ada. Suksma petani kocak. Hola. Ini ngayah gelem, bayu ngayah tuh ingat yang genep-genep. Akhirnya kasih sayang tak bisa dilepas. Oh, nyén ada di pura tuh. Sampai nang kira. Di pura, di pura, di pura. Toleh betul. Mémé Ratu. Wi menyala wi. Si gelem deh. Yo, bangun. Bangun gelem. Cas. Bangun. Cas. Adi cas-cas moyong ya. Petani kocak, stop. Mundur. Sampun. Aduh. Mundur. Sampun. Dédé Kaki, terima kasih, beli Dédé Kaki bagus. Titiang kan maju, artinya tuh. Mau bading, bading. Arep ijo tuh. Yang kangin. Yang kangin. Sinah tuh kangin. Mundur, mundur. Iya. Iya. Gita Candi, terima kasih. Ya. Rakriana Patih Madri diajeng masesolahan. Pada kanan. Pada kanan di duri. Sareng-sareng. Nggih. Ya, begini. Petani kocak, kereta sik. Bang, sopirin hidup gas. Luwih. Kereta lancar sih. Candum, candum. Bukan ngirim mobil jak bedah. Nah, paus. Paus, paus ada di yéh tuh ya. Mabadeng ngundi. Badeng dong, mabadeng. Mabadeng, mabadeng. Iya. Aja doh, aja semawa, aja kuda. Gila, mabadeng ngundi. Kuda ngundi bedéh. Yo, iya, mabadeng. Ngiring semeton di polo-polo. Petani kocaknya yang mau pesan bunga, siap kirim ke luar Bali. Kemudian atuh jeg nyungkru. Sing bisa contoh ni sing tawang. Ilmu belum. Yén atuh nyungkru titiang bareng nyungkru. Patih ke bedurang. Patih bedurang. Cik Ngakan, terima kasih Cik Ngakan. Mijil mana bisa. Sing nawang seragapan. Demi. Dipakai ini raga lawan. Bikin darah. Pas. Ya. Coba pas. Itu mah unduk. Pas. Iya, raga alih bener, Bang. Alih bener nih, cing, auhang. Oh, jadi maruk. Menyala wi. Menyala wi. Nyala san. Tak dapat tembak. Apa né kesulak sué kéto, wis Pesona Bali. Oyong. Kéné kéto to. Nyén lebang belohan itu. Belohan. Sebenarnya yén sing kelas ganteng. Pun, Bang. Pesona Bali selalu ada di Nusantara. Yes. Cuimpet. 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 Udah, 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 udah. Cuimpet. Ada nak orang bandil. Aduh, cuimpet misi keto berada-ada. Ané asli lah keto tuh. Ada, ada, ada. Cuimpet. Salah. Salah. Terus, terus, terus. Ada kaki salam, salam. Tan menaké watang. Né sing nawang unduk, suba medal dané Gusti. Nu beli ngorta. Raga bisa nyuksemayang. Kénkén pang Ida mawibawa. Jani yang suba Ida menang, raga harus bisa. Bisa. Ngalih cén madan Sor Singgih. Sor Singgih. Yang Ida medal raga. Neken patut duur, neken patut betel. Pang sing terpesona lah oleh raga sesuatu. Bener. Yén mantri medal. Yén raga terpesona oleh sesuatu tanpa kinan, sing ngidang alih pesona. Parekéné pang sida nangkil. Cuk. Aliang ibu nak tongos. Bikin carane tongos itu pembakat masih. Saya nak bol. Halo. Patih sanak sebut Yun dah, jangan sang ilah-ilah, kan? Eh, Jin. Tuh, hidupku terpesona karena melihat engkau di sana. Bali, belog aja melengah lenguh. Bedah. Pang sing dadi ke keto, Bali, bunga. Ap, adat. L, lestarian. Lestari. I, indahkan budaya. Nah. Apa hidup dengan budaya harus sukses pesona Bali. Yang ordo yang ngajak anak dua. Kita baru, wit. Ada. Rawit. Dia nak boleh cangkir, wau. Sinawa aja ginang belemo. Yén ada patih suba sut masolah ci beneh né nangkil ci. Kil ci kil kil kil. Eh, duka, duka, dané duka. Duka, duka. Sing dadian lén-lén ci boto ngajak nyaman ci yén adu. Kadén ci dikit tinggi dadu patih tinggi. Yén pedih parawit. Kita Ambulan, ambulan. Eh. Kadén ci barong ket né pesuang ci jatuh jatuh dan ujian ci mantri né kadén ci. Kadén ci telu di kedeng né. Duka pedih. Bener seken iban. Om Swastiastu, Pak Nyoman. Om Swastiastu, Bapak Rawit. Om suwati suatu. Sesuatu. Gusti. Nah, punika sami anggé tiang magonyak. Sisda bakti titiang. Ngiring palungguh Gusti. Yo, titiang. Oh, ada tetamuan sini. Niki dulu, niki dulu. Sampun ping telu. Tiang matur tuan puniki panyeroan dué jang ngereh engkal-engkal. Takon apa gedé? Apa gedé tu? Ada daksina kena mau udang. Man, raga bah kéné demen ati. Raga bah kéné. Nah, kénkén kena raga tu. Laju. Ada raga dia sing dot. Saya terpesona dengan Anda. Oh, peninga sih. Oh, kuangan jin canang, koné duurné jak rupa. Tuh, Mas. Banyak pada seger. Wah, itu sama bocil. Suksma petani kocak bagus. Jerakan ningsun maka Lah, lah, jadi paman, citaten paman, parekan gelah buka dadua paman. Inggih, ampura Gusti. Wau wantah nggih tiang magegonjang mangda cihna pati ledang, Palungguh Gusti paripurna. Swastiastu, Pak Jero. Nira rumadani. Mawinan kena buka gelah, medal jangin ketangkilan ban paman, mula ada bebuat, ada sekan, ketiba mungkin paman. Ana pakon Ida Sang Nata. Nada runtuh baos Ida Sang Prabu, tekening aja. Lama kana sira makemit ditu. Wénten bisa mandan Ida Sang Prabu, Palungguh Gusti mangda majaga. Wénten. Waspada, Beno. Ri sasukan panglamarané semu ka jagat Irah. Wong sira Ratna mangali kambeng rabi olih Nateng Kediri. Keturah sabené Ratna. Antian remrem ikanang jagat rayu. Ika makawinan panjak jeja ten purun tangkil. Ring marana panjak telah gelem mutah pusing becek sedaya. Yén mirip penangkané sing kena pun menangkan. Sing kena. Sawilang sani kanda kula ke pekaung pekedang. Si kula dadi ciri lantas. Oh. Kula ke mamunyi bedangu. Mirip kula ke man panugrahan Ida. Ipun. Iya, ya ada kula ke. Kula ke bekalung bedauh. Keling kula. Masaat kula kene. Sok, sok, sok. Enak. Ini, ini, bukan, bukan, bukan. Kénkén kula bedadia. Mamunyi kula ke bedadia. Masaut kula ke betén. Tuh madan kula jepit pintu. Né, kéné, kéné déwa kula. Déwa bagus. Dua tadi kula kula nak. Cicing, udah kadén cicing jelék, cicing nak sangsara miu, cicing itu. Benar, kan ada pulaha. Lawan pulaha. Maka cihna. Mangkin sapunapi, Bro? Guminé suba nyancan grubug. Mawit sangkaning paripurah sira walunan. Jani, mapan sira walunan dirah bisa sakti widatna pranjaya. Ulian nunas panugrahan Ida Betara malinggih ring Pura Dalem. Lan majaga. Ini, Bang. Prasida di dalem, lan. Sambil yang majaga. Jani jalan alo. Alia, terima kasih, Alia. Terus pemandu, panggil, titiang, ngiring. Ya, anak sampun itu ngiring-ngiring masuk. Koas Aryo. Alon-alon waspada Palungguh Gusti. Né madan Sétra Ganda Mayita. Wantian madurgama pisan. Kagiat. Dadah, Bang Lo. Jalan bibi jua medamdam. Istri sakit dan berhenti. Salam dari Bali. Aduh, Rai. Beli Wayan. Menyala. Menyala, Wi. Lengar, Wi. Uri kalaning teka lantas anak istri uling bedaja memunyi kuluk bedauh. Mesaut kuluk beten. Suwun pondok beda borin. Wéh, mami, borin keleseng pintu pang sing jepit tuh kuluk. Makenang dua munyin. Nah, mecihna sampun. Niki para pengayah baga kasukertan. Takén niki sira maka jatin puniki. Yo, matakon. Hai, cewek. Itu nanyanya. Jero, anak istri sareng kalih. Nggih. Pang pedas raga kén tiang. Éngkén. Tiang niki sebenarnya nakal kija. Ada. Bén mani ada kija. Maksudnya? Sing kija. Lukat bunguté nah. Dah. Aja. Ci sing matakon ada tu mekon. Matakon, lalu sing ada kéto. Jing. Ya. Matakon, hai cewek. Gamelan. Oyong. Aé cerewet ilengar néné nah. Nah, ngono. Mara nawang. Dong orang-orang lengar. Hai cewek. Hai. Bapakmu pedagang alat elektronik ya? Bapak jeroné pedagang alat elektronik ya? Kok tahu? Né TV 21 inci. Ada. Jero-jero anak lanang jegég. Adi lanang, istri. Gebuk bungut né. Ulang, ulang. Jero anak istri. Restu ayu. Nyahnya bedingahnya, bedingahnya, bedingahnya. Yaning wénten pinunas titiang. Habis cerita niki, baru jerangdenya keluar. Momen apa kau tadi? Lumayan nih, Kil, ceritanya. Madué putra adiri. Mun disangka teh masih kayo, pianak batas nang ukut kéngkén. Tiang pacang. Petani kocak, kocak kalau dia nggak ada balas-balas. Kayak apa? Ri kering di jalan itu. Gatot Subroto. Alah, kamu ada dong. Apa kamu ke Gatot Subroto? Apa kamu ke Gatot Subroto? Apa kamu? Apa kamu? Apa kamu? Meli lato-lato. Suh, jero-jero anak bencong. Sareng kalih bojomu. Aku karep karo kowe ya. Karma pala. Wéh, adi karma. Raja pala, karma pala. Raja Petani kocak sampun ngopi, Cik. Sampun, sampun, suksema. Wastan titiang. Kéngkén beli. Teruna sugih. Suling, suling. Mutya. Sing kuang tai. Tai napa? Kelek. Doji. Yén kéné potongan istrié, rayuané gendingé sinah lén. Melérén. Ngokoloné bak-bakaro. Suksema, suksema. Petani kocak. Ngokoloné bak-bak. Dédé Topan. Ah, terus ayam, serial, serial. Ngokolo-koloné bak-bakaro. Ngokolo-koloné bak. Sinyal, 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 ngamah lagi. Aduh, tukang kemplo, melah, melah, melah. Niki Jero Landang. Best for Thailand. Siap. Aduh, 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 beliak. Iman barong lantung gigi seketuang. Apa ngedein tangan jero luh di benjel Jero Lanang? Kadang-kadang buah boni. Padang-padang cara jadi. Nunas jero-jeroné simpang aduh. Nunas jero-jeroné simpang. Niki barong ado, Bang. Nunas jero. Padang minta jelemuk bungut tuh, Bang. Niki jero barong lanung lanang pun nguntul ulap maton. Bangké dongkang duur témboké. Pelan botol di balé dajo. Kéngkén beli artiné. Udah pénggang bejalané moké. Kena pistol ibi sanyo. Pesawat jero istri. Jero istri. Jero istri. Jero istri sing ngidang mesaut. Kenapa? Tadi bu orang muda bisa begitu. Bén bani mayah cicilan di LPD. Kajo-kajo luas ke gunung. Kelod-kelod luas ke pasih. Artiné? Tapi artiné jar gedé. Lemur sing lakai. Ah, iya. Adi gitu. Ilah kai ngajar kaliang bosan. Radi, aman, aman, Radi. Jangan makan tiang niki jero sebenar gitu ya. Nunas jero-jeroné simpang aduh, manunas jero-jeroné simpang. Aturan. Nunas jero-jeroné simpang aduh. Nunas jero-jeroné simpang. Kakubuh, kakubuh, réyong masayoban. Terus, terus, nang aja, nang aja. Terus. Ya, Nina, medal katur rejang pemenang ya, nih. Nama lu? Nama posisi ni, Busan. Posisi ni, Busan. Oh, tuh. Pas. Berarti ni barong landung makelo ni ngoyong di anu ni. Ya, di ujung mata, di ujung mata makelo ngoyong. Ah. Oh, peduli gitu sih. Jak sekat, siap. Tadi jadi aja dah modal barang-barang kok kayak ini, nah. Jak mesekat masan, megerung. Rambutnya keriting, siapa yang punya? Terima kasih ring Pura Dalem Getakan. Banyak Désa Adat Beneng, Désa Adat Beneng Getakan. Nggih, Jero Mangku nacane. Jero Mangku nek ketua. Jero anak istri sareng kalih. Jegég pisan. Nggih, nggih, sampai selesai. Inggih. Sira raga jegég sareng kalih niki. Nunas sugra titiang wantah widyadari. Tan jaya wénten tios titiang maka kalih niki wantah widyadari. Ada dedari dini di Tujuan titiang widyadari mriki ngudiang. Tuh, tujuan, tujuan. Mawali titiang mataken ring jero sareng tiga napi karuruh ka Kahyangan Dalem di tengah lemeng. Celak pat, celak pat, raga ajak teteh lu. Nggih. Celak pat, celak pat tiang mriki nak celepik, celepik. Celimpeng, celimpeng. Adi widyadari kéto ja beli masesambat. Nggih. I Déwa Panguni, I Déwa Pangpawikan. Beli sing ja da lén tabeng wijang jagaté di Kediri. Sira Rakriana Patih Madri. Eh? Tabeng wijang. Ore sampun beli. Uti madaging, madaging. Kecunduk kelawan I Déwa. Marasa kagauk beli kapining kajegégan I Déwa né kalintang Restu Ayu. Napi mon Kakak Koming, welcome. Kenyem I Déwa né tulia sakadi taji né paling mangané. Rasa nebek tangkah beli di mirip bakal sing wah. Ya sing marasa kéwala jeg matatu. Sudah. Tresnan Salam dari Batam, beli, ya. I Déwa bakal anggon beli rabi. Mareng bakal nadakin. Parekan jagat Kediri Raja. Kéngkén. Rai? Ya. Dadi rabi di Kediri Raja. Bener. Indang kal buin kesempatan ini teka. Cara nak muani né, nang gugu. Jani depo nak lo bajang jegég, anggona rabi pasing, anggona rabi awai ka kepuan. Ketelun, ini alih nelen. Pasing kan anggona rabi, yang mula saja tresno, sing gitu. Kéngkén, kéngkén, I Déwa. Nyak I Déwa ulah, I Déwa pang nyak pang idang seger. Ngudiang tiang ten nyak. Nak bagus. Kesempatan. Nak sugih. Kan né, alih. Ngwawa jagat. Bener. Dadi paling ganggu itu dari perpatih. Sayuwakti beli kayun ring titiang anggén tiang rabi. Sayuwakti pisan adi, Bidadari Déwa. Sané mangkin pirengang dumun. Ritatkala titiang ngiring beli makerab KB apang wénten ja sambuk kupak telu beli. Pasti. Pasti ada. I Déwa wénten mapinunas kén beli rikalané I Déwa masakapan mawidya. Sayuwakti patut. Sambuk makupak telu. Ini gaé to. Maksudné? Sida beli bakal di sini. Sayuwakti. Monte. Unik beli sambuk kupak telu nika napi? Raris napi? Becik mirengang mangkin. Sambuk ané misi mategul di benang ri datu misi kalau mata. Sing, sing, sing to, sing. Sing jedo anggon. Ritatkala tiang ngiring beli makerab KB apang wénten ja sambuk kupak telu. Sambuk kupak teluné ja boya ja tios pungulan Prabu Erlanggané anggén titiang pejekjekan batis tiang. Hah. Kéné delik matan beliau. Minab lagi pacang daging ini kita. Bos, anggar yo. Beras mandi. Nyén kadén cicang. Wah. Lén situ intiné. Kéngkén, Ci. Lén. Tiang matan ci mati. Apa, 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 apa? Woi, dikit, dikit, dikit. Wau, méngét ka sira Rakyana Patih Madri. Ya, ya, dek, kita katan anu wani. Sira irarung. Yén kéné polah nyi nyatua sing ada lén irarung nyi yén kéné. Pantes nyi bani nyekjek tanah Kediri Raja. Yén sing mula nyandar kapin sesampungan kesaktian, ané kubang kapin gurun nyai sira Waruna Cengkirah. Wak saja iba mati. Ada wicara muka jani nyén ngranang. Irarung ané makada pang ci nawang, sesonan wakéné nitah. Tujuan wakéné mai ngudiang, pang sida jebet jagat ci ditu di Kediri Raja. Wah. Yan tan repag bawu kiwa tengen, berat kanang pastaka tebing lemah. Ya, ya, titi laki anu paling semati. Nah, kénkén ngrasi jani. Menawi dadi apa kebisan nyai dadi semua. Pang sing pocol. Édéngan lo. Pang sing pocol makelo melajah dini ring sesuatu. Nantang belaya ci mayat dua. Ya. Eh, mati ci. Béng-béngan matan ci ya. Ah, béng-béng matan ci. Delik aku bén ci jani. Bantu tap-tap layar semeton. Terserah ci nerima ditu kénkén ci pantasna. Atas penadian wakilin. Tuh, ada angin meletus. Ampun, penampilan Rano. Bahagia Ngom, terima kasih. Mati, ci mati. Keras. Untungnya kena kali sesali anu. Né, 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 tolih, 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 pelatihan ya, anu, Bang Tawang sih. Apa sih, anu, sampun tadi masih aja. Nah, ada penyesuaian jam taruh nih, pedang cukur. Rahayu, rahayu melalui semeton. Kénkén hidup ci jani. Mesra. Anak kedua. Ada. Wah. Andian menadi paksi raja sira. Wah, rombongan ya. Rahayu mewali, suksma. Bahagia Ngom. Anwar, terima kasih Anwar. Rahayu Enta Jambe, rahayu semeton sami. Pada, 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 pada sebet, pada, pada sebet. Sakti mau sama. Wah! Ora rumpun kali itu. Eh, ora rumpun. Wah, kita kar kita rumpun. Eh, demen di malu tu marah cepos siap. Bahagia Mom, terima kasih. Pakai madeli ini nah. Ini mara dadi Garuda. Eh. Luwih iki dadi Garuda. Dadi Meru tumpang solah. Eh, ulur sira. Terus. Bila. Ini Ratu Paksi namanya. Apa kerasa deh? Paksi, Ratu Paksi. Lah, nguyak getih tu. Kawan, Nira pejah. Sing luung belah lakar mati. Yukti antian sakti Badur kamu sira ratu. Sakti pun ratu sapunapi antuk kapikayun mangké. Ya, ya, té kinetran sira kanu pati-pati. Oh, bener, bener, Paman. Bener, bener. Paman, ceraka makaru. Iya. Enak sih ceraka. Homo kita tangkilakan kakangku sira Rakryan Patih. Jatayu. Nggih, paling makuda. Nggih, Raya Amila Patih. Oi, pacen sira Rakryan Patih. Nggih, nggih, nggih. Pang sing pocol madol. Pang ada melaning sedan tapi. Sira. Sedo, sedan aku buka gelah, Paman. Rai! Ya. Yan kéné unduk kéngkén pantes jani. Tangkil Ida Hyang Betari to. Ratu, rahayu, rahayu, Mom. Medal, medal, Ratu. Salam kenal, salam kenal. Mawali ijang tangkil ring linggih Ratu, durus medal Ratu. I Madri sampun kasor, Bang Tiang. Oke. Iya. Men kang kadiang paran lepas tujur kanan jagat Kediri. Nunas sugra titiang sampun kacunduk tiang sareng I Madri pun cotot tiang matan ipun. Madri sampun kasor. Sampun. Sampun pecah Rakryan Madri. Sampun Ratu Hyang Betari. Yan syuting bantu-bantu jawab. Nggih, niki Jero Mangku Sronggo. Petani kocak, nggih, nggih. Ih, milu masih berat nenek, nah. Racotan bol. Déwa Ayu, ajiknya tanari. Nunas sugra titiang Ratu sesonan, ampun kasor ban titiang I Madri, bungut tu kejam-kejam. Lamben tua kénten, maksud titiang ampunang nak pedih. Nyi sing bisa basa alus, uruk i ban nyi kéto. Kedai kira batasna. Cingak makenyem penyaplokné. Petani kocak, Tan. Ih, inggih titiang. Idine sapisanan geseng ikanan jagat Kediri. Inggih titiang watas sairing. Atan, kon sisian sira rami meme prasama parek sadinaning mangku. Badingah, Mak. Sampun asumanang saya Ratu, banggiang titiang ro sisian Ratu. Nah, waduh, lijih, lijih, dumun Ratu. Terus niki Ratu menang malungguh dumun. Tomplok, nyen jak sisia dué, ah. Awak kruyuh, kruyuh, kéto. Loh, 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 adén-adén mau ajak makejang. Dabdabang, dabdabang déwék tangkil sesunané, loh. Siaga yang iban nyané, loh. Tulung, tulung, Mak, loh. Eh, ngalih ki pesu. Nah, pakai tu suba lo. Eh, ada rangdonya ada. dadi malu di pojok to. Oh, né liak uling Australia teko. Wéh, nyi dadi sisia adi, sing ngamah apa nyi? Berat liak am. Yang kéné liak beling-beling, jegég-jegég di benong, truna-truna ka lemah, kal ngantiang liak. Né bakalan alih pang nawang. Durus Ratu Hyang Betari, durus. Enak, waduh, matur gitu. Matur lo, matur. Bungut nyi matur, jit nak ngentut. Dengah nyi, sisia di benong melén matur ajak di Gianyar. Kéngkén? Yang di benong lén matur. Men di Gianyar? Inggih Ratu Hyang Betari. Titiang daging basang KB. Terima kasih, petani kocak. Kuping nyi dirirut. Nana. Tan madaging watangan. Sisia bersama bébék kakene kanan karnan cekali. Nyai, sisian mémé ajak makejang, ping méangang kupingé jani kedua né. Bapan yayate ki sampun patri, yata kasor markanang jagat Kediri. Nyai suba nawang, Patih Madri ida suba mati, Nyai Panawang. Idine sapisanan matumahan paguyaning waras, padius kanang lemu seganang ikanang jagat Kediri Diraja. Kemu, Nyai kemu ka jagat Kediri Raja, mecek dari paguyangan lemu, paguyangan waras. Anging sedurung lumampah ing kanda, lah enak pada ngrangsuk kunang pirawi kita prasama. Nah, sakone ane kemu nyi majalan ka jagat Kediri Raja. Jani sikianang besik ang keneh nyai ne. Lara kena kegelaran te yata suang-suang. Apa kebisan nyai ne ajak makejang? Aji pangiwa sakti yata mangka sedana. Aji pangiwa sakti. Adi ampara. Man kengken. Kangiring apa sih? Pesan. Ah, yan samangkana, agi-agi peparengan, agi. Bangun, bangun, dong. Iring, iring, Ida Hyang Betari. Jani apa juga bisa ni, reh jadi ibu ini. Ayo, adek. Nah, apa kita semua lo? Selepan-selepan layah ngene lo. Wonten sira sisian walu gunyat. Aksi-aksi sisia duene Ratu sesuunan. Angop sayuwakti titiang. Waduh, yata simbang-simbang. Wanyungsang rumu, muang nglaraken kanang tantra Birawa. Apang keto suba lo. Bin pidan buin. Ane suba sani kala. Petani kocak belang yang di samping kan. Lumujuk mangkanang Sétra Gandamayu. Masedana canang. Ngadekaken kanang sangat cucuk, maka sedana kanang. Siap. Ayam parah, maka sedana kanang. Yang mana, Laras, yang mana? Nah, Sang Supa Menggala. Lautang lautang kamu ka jagat Kediri Rajané. Becik, becik jagat Kediri Rajané. Saka déné becik jagat Kediri Rajané. Dosané mai-mai. Dah lagi watangan. Pang sing pocol, pang sing nista, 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 ibadah diri liak ini. Ada apa, Bu? Ada si kayu tuh. Nah, belen lihat. Pun tiang sira. Sisian sira walunat rahmatamahaken ikanang. Paksa. Oh, awas, awas. Kan lihatnya, bejok, kan. Serem, kan, tuh. Kan gitu kan, belen lihatnya. Len di dia ni gal-gal, nih. Kan perhatian Pak Dunan, len igal sih. Pun tiang benar karena Tani kocak, ya, udah lain tariannya tadi. Makanya teriak-teriak. Sete gandeng ayu. Ngrangsung tangan ngaji kawisésan. Nggih. Suksma, suksma, semeton sareng sami. Ikan wonten ing kanan sisih, wus angrang kanang butan. Yang tadi kerauhan. Sudah di luar nalar, itu sudah di luar nalar. Apa nyuwun minatang. Apa dikanang sampun panugrahan dikanang. Sira tiang yang dalem Adipati. Iya. Durung, durung, durung tedun. Lawannya Cekondong Mas. Iya. Ngantiang kaya pakai kang jah-jah. Wonten kanan, Bapak. Ngantiang kaya mangkin tumutug merikan wonten di kanan. Wonten sisi aku bersama-sama. Angrangsuk di kanan. Aji tuwis. Enak gitu. Angrek bali kanan. Marga aku. Angrek bali kanan. Marga. Ya. Ale, ale. Wah, iya. Oh, di sini. Lawak celak kantong mas. Ija pocong itu. Kita nguper mayat hidup tuh. Nggih, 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 Pak. Bersuara nggih. Ya. Nggih, nggih, makasih, Pak. Nggih, dah. Terus pulang nih. Nggih, segera sudah gedé. Suksma. Rahayu, rahayu. Nggih, nggih, nggih. Maluan ke pules cuma nu. Siap. Nggih, suksma ring pragina. Icén margi, icén margi. Wénten kerauhan. Semangat. Hebat niki. Niki kan bahwa Ida Betara paling lurus di dunia, benang tuh. Adan guminé benang. Tapi macelepné belok-belok. Suksma ring panglingsir sareng sami. Nggih. Ih, cerawis idané. Mar ganteng jero mangku tiangé. Cerawisné beda. Lén jak mangku tiangé jumah bilingual dua warna. Tuh bedik, bibik, bibik. Oyong raga, Yan. Seger, Yan. Seger. Ngenceh nyak lu. Adi nu selem kéto kulité ya. Nyoman Jaya bakat rumah tuh. Nggih. Oyongan, Madé. Tuh sehat. Suksma. Bé nguyak mangku, bé ujan nyeneng tuh. Sing ada hubungannya nguyak Betara kan sing ujan tuh. Péh, nah, setungkara niki tiang ayah mangkin maan tiang mapailen wau mapurwa daksina malincak uling ditu. Ija marginé diki, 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 sigap pecalaké, pules di montor alih. Ampunang diki istirahat, Pak. Dika di pura. Nggih, bang yang diki. Aduh, ten enak tiang. Nggih, tiang enak kéto. Menak panitiané luung kayuné to yén raga di montoré pules nyanan nak uyut genep bakat dingeh. Yén di pura ngorta payuné. Bin tepuk Ida Betara nyen, bin ajaka berangkat ke sorga kan réwah atiné tuh. Di montoré pules magenep dingeh. Asal mau balik Calonarang, ada nak metunangan di samping montoré sing tawangé raga pules di montoré. Ah, kamu katanya besok kamu nggak ada ke mana? Kenapa kamu nggak bisa? Gitu ya. Iraga tengah motor, gitu, hilang ya. Kesempatan tuh. Asal bebajang-bajang ketemu ajak truna-truna, satuané jak kamu dan aku. Asal bebelih berlewat menyalawi gitu. Makanya mangkin hati-hati generasi muda niki. Masa-masa mangkin niki adalah masa-masa cinta monyet. Cinta monyet niki cerebojong. Kejengat-kejengit doang. Asal bu anak SMP, anak SMA, mikir kuliah, jeg cinta monyet, cerebojong, kejengat-kejengit nepuk cewek. Oh, cinta monyet tuh. Asal suba kelian bedik, bu kuliah pertengahan, bu mulai cinta dangap-dangap. Asal nepuk di repet, ogar, ogar, ogar. Cinta dangap-dangap tuh. Yén suba masuk bertanggung jawab, mara dadi cinta toké, cara munyin toké, beda-beda. Bangpo. Bangpo. Pinpok tuh mara yén suba megaé, di sanalah akan muncul sebuah tanggung jawab, muncullah cinta perangko. Sekali nempel, susah untuk dilepaskan. Pateh sekali semeton titiang ring sareng sami ring Beneng, ring sajebag jagat duéné, punapi bakti, punapi kayun idané sareng sami sama dengan mencintai Tuhan, harus mencintai wilayah dan budaya duéné sareng sami. Pang cara niki dah. Mayadnya, mayadnya, cara busan sisané kerauhan bareng-bareng, kerauhan gitu. Harus gitu, sama-sama, yén jumah dangin nak gitu, timbali kerauhan jangan lupang, gitu. Harus bareng-bareng dalam tahap iraga masolah. Yén sing masolah, da kerauhan to. Dong, mak depresi adané to. Nah, jumah dangin nak magenep-genep kerauhan, yén driki kerauhan mikir ba masolah, ba suud kéné, cek, cek. Kerauhan pas to. Jumah dangin nak lén bisa kerauhan sadar, bén. Timpalné kerauhan milu kéné. Ada kerauhan mode jumah dangin ba masolah kéné, bén mundur kéné. Sandalné kelés to. Mari ibi meli sandal popit di 350 to. Yén to kutang to kan répot urusané. Makané iraga di Bali gaénanga ké leluhuré pidan, ngudiang guminé madan Bali, napi malih Klungkung, Klungkung adalah pusat seni, napi mawinan pusat seni, kerajaan pertama ada di Klungkung. Kerajaan Dalem Wadurenggong di Klungkung, tiang di Tabanan ngelah seniman besar I Ketut Mario, uwed ipuné saking Klungkung. Ke Tabanan berkelana dadi seniman besar. Jero niki bén seniman to. Oh, niki giginé langah to. Déwa Nyoman Susila. Déwa alam gaib badan itu. Déwa Jenglot, baru ngejengit ilang giginé. Ini sengaja ngandusang tompél. Ulungan gigi. Inget-inget tiang zaman masuk di Klungkung kan melali pidan. Ini tokoh-tokoh besar di Klungkung, sudah tiang ngelah niki tokoh pergerakan mahasiswa, Beli Wira, pegawai ring Pemkot Denpasar. Ki, Déwa Beli Déwa niki senior titiangé, niki bungurukang tiang kadi sing tamat tiang masuk. Dia tamat ya. Patut cang betamat, cang. Kalau ijazahé pun. Ijazahé dadi jenazah to. Iraga berpikir masuk seleg orahina kén masuk kéné ramane selegang masuk, seleg seken masuk, sing tamat kan dia. Bes seleg masuk. Nah, di tiang jujur, tiang masuk ring kuliah dumun ring Udayana tapi belajar di rumah. Karena mémén tiangé uling Jawa, uling Banyuwangi, Désa Genteng, Kecamatan Pabugbug, Kabupaten Iga-Iga. Seken méméné ngorin, "Kamu mau ke mana? Mau kuliah, Mak?" "Udayana, kamu kuliah di rumah saja." Makanya kuliah di Udayana tapi melajah jumah. Zaman pidan nak kéweh, masuk sing nyak. Gitu nak Bali. Kemudian masuk, tuak, nyekal ganti. Presiden baru. Sorry yé, kedong begitu. Nyekal ganti, jani raga di Bali sing gitu. Harus rajin bersekolah, harus rajin menuntut ilmu, biar menjadi generasi-generasi muda yang cerdas dan memiliki wawasan yang luar biasa. Yén sing kéto, nyén kal ajak nyaga gumi Bali né, apa bén jani pariwisata iraga tamuan soléh-soléh teka. Tamu lacur-lacur ke Bali jani. Montor nyilih sepeda motor apa nih? Apa montor duduk tuaré. Mabuk bedik truk di maka di Kerobokan. Truk ke bandara tuh. Coba pikir tuh. Makanya tamu lacur-lacur liunan jani iraga harus dueg jani. Yén sing iraga cerdas nyaga Bali né, makelo-makelo Bali akan menjadi pulau sampah dan pulau wisatawan yang sangat murah. Mudah dadi né. Apa né yang nyaga? Taksuné. Dorang dene aba ke hotel ngigelin tamu. Nah, liu jani gitu, rang dene kupah tuh. De pemangkune awag-awagina. Oh, nak zaman jani yang nak masa tuh. Pemangku jadi nomor dua kan. Yén pejabat rauh cek bleganjur 14. Misi bunga mitir. Yén pemangku nak metakon sing ada kéné mangku ni keburu. Padahal pemangku ni ketua paling berat. Teka simalu budal siduri. Mereka ngenceh sing ngidang. Makanya liu mangkune kena prostat. Ambil yang lain, oh, madi dia nang ngenceh nih, udah kayak kerauhan kan. Pemandange gitu ada mangku ka mangku teker dan 92 umurnya. Betelah gigi ini nih, ai gigi palsu. Banyak ganteng di pura sada nganti. Bibirnya sujanan cekok. Udah ngeleneng, ngeleneng, mau ingsap inget ngeleneng. Wah, lagi dia, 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 wah, sambil ngeleneng mangkian kapa-kapa tuh. Iraga nyeledek kéné kuda sarin mangkune kan ditu 5.000 lecek. 5.000 tuh. Makanya iraga umat Hindu sebenarnya jujur, iragane nak sing ikhlas mayadnya contoh. Contoh nih. Kenapa orang sing ikhlas ngaba apel, ngaba pir, misi buah kelengkeng, mekaput ben plastik. Deje betara legu sing ngidang macelep. Bo neked di pura semalu majemak set asal bejaan buahé langsung ngoyong lepak, ngoyong lepak. Padahal saya nyén nelpon pang saya nak ngidih. Sing ikhlas tuh. Makanya sebenarnya ngaba aturan, atenga aturan di pura, cara kurenan jangé itu kadang-kadang ngonyo aturan di pura. Sokné, nak sing misi apa batu jangé. Kurenan jangé nak kéto to, apa isin soké baat mak batu. Adi batu jangé pang ikhlas. Kurenan jangé kéto, jujur né. Mau ngaba aturan nak ikhlas kal kenehné. Buah-buah penjara onyo, biu matahan. Salak sepet. Semaga Cina. Nawang semaga Cina? Mara daar kéné sipit bunguté. Kayang matané kéné semaga Cina adané to. To aturan kén mangku di jemangku ini bojog sing yang aman. Aba ke Uluwatu maturan bojogé kéné. Kenapa bojog? Piala wi. Anak guminé jani makali raga nak demit sebenarné. Yén saja iraga bares ke pura cara jani makaya mayadnya cara mangkin, iring jero mangku anggén pinaka sang pangrajeg di kahyangan, niki yang harus menjadi perhatian penting. Mugi wastu, bénjang pungkur, pangrastiti, doa bersumber dari jero mangku, yén seger mangkuné luung munyin klénéngé. Asal gelem mangku. Param jodi kak mangku teken bejumah itu. Geles bengi gini, blok, bin jemaah pasang. Mati itu. Wah, buang gitu, bluk ulung bin. Parak ceritané to. Nak nginang dong nganggo gigi palsu mara kedat kaya ngap, ai malu. Kéngkén kak mangku, ijo betara mapica mirah delima gitu. Parak ceritané to. Tuh tunas aja désa besuut baru sadar. Kéngkén kan gigi kak ijo. Mara toli di sangkuné ngoyong, dong adé senyum gigin mangku né. Pang sing kanti kéto guminé, makali raga perlu satu. Pemangku adalah proses berdasarkan keturunan yang harus kita jaga dan harus kita rawat. Karena iraga hidup di Bali adalah proses hidup turun-temurun, uling leluhur kanti ka betén. Yén bapané mangku, pekakné mangku, ya pasti kena ke jalur mangku. Di saat kita sebelum kena, mari kita belajar. Di saat kita sudah kena menjadi garis itu, biar kita siap secara fisik, mental, jasmani, dan rohani. Pang saja berkualitas. Ini penting, karena generasi jani nak generasi duak-duak, petakon duak-duak. Panak ini mara kelas 2 SD metakon, "Apa itu, Pak?" "Patung," gitu. "Oh, kenapa patung?" "Ya, biar ada di depan pura." "Kenapa Bapak di sana?" gitu ya. "Itu patung apa itu, Pak?" "Itu yang aung-aung itu." "Apa aung-aung?" "Rangda tuh," gitu. "Kenapa nelik dia?" "Mungkin ada masalah di keluarga kali ya." Itu ah. "Berarti Bapak sering ada masalah ya, Bapak sering nelik," gitu. Nah, cenik-cenik jani tuh. Makananné béda ya, iraga pidan nasi mapakpak. Aam. Apa orin ngoyong? Negak, negak. Mepanaké jani kéto amah, Pak, gitu. Nak cenik jani sing nu ngajeng nasi, ajeng-ajengané pakét. Pakét. Pidan nepuk sesuatu, indigo, ada jani nepuk makejang, IndiHome. Nah, cenik-cenik jani tuh, cara panak jani tuh. "Kamu ikut nggak?" "Nggak." "Kenapa nggak ikut?" "Nggak aja." "Kenapa harus ikut?" "Ya ke pura tadi, ya, sembahyang dibalas sama Tuhan, Tuhan mana yang marah?" Iya malunan metakon nang kéto. Iraga koneng karuan makala mangkin dadi generasi sané wénten di kiring wewidangan Beneng, dumadak-dumadik labda karya sidaning don yadnya semeton sareng sami, sira sané ngawinang yadnyané sukses, ten ja pemangku duén, ten ja sulinggih manten, ten ja prajuru manten, ten ja bendésa, sangkaning doa lan kerjasama semeton titiang sareng sami, sareng-sareng ngaturang ayah. Sané madué, ngiring mapunia, sané ten madué, ayah-ayah anggén pang ten cara basa anaké, mapunia sing taén, ngayah sing nyak teka cepok, petel, gitu. Ini répot nih, cara nyaman dari tompel, petel, gitu, bungut nih. Dilakoné, Bel. Eh, demangku, sestu. Ganteng-ganteng mangku ini. Jumandangé pakaian pramuka mangku. Coklat bajunya nanti. Boleh misi tepi selem-selem kangkong. Anak kéto jumah tuh. Bel. Nemunya lah, guys. Oh, magending nih. Apalah, malu apalah. Menyala, wi. Beli Tompel. Pasti sing apal, pasti sing apal. Apal. Bapak. Beli Tompel Landap Dabang. Magending, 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 apa gending? Nah, magending naik tuh. Apa kamu magending? Sam. Suara. Angin kumerecet. Nesek kumenak santai aja. Dija ya kajelek. Nanging besik lacurné, bunguté iya benyah. Ada bebenyah, pasti. Benyah bunguté Tompel. Lan pada medabdab, pada medabdab, Bel. Anaké bagus, anak bagus madané Tompel. I Tompel mula bagus, bagus lan wibawa, nanging besik lacurné, bunguté iya benyah. bungut cebenya. Baik. Bengang. Nyi Tompel mawibawa, nanging sayang bungutné benyah. Ah, ada kita ngot, ada kita ngot. Madak ci gelah mangkuk-angkuk ci. Ngoyong molong, Pel, Pel. Panak pikul ni milu makecekan. Tuh, tukang kecek cara panak pikul. Benar. Apa, Ben? Mapunuh gek dini. Kang walek bungut tiang benyah. Jak dasa ja gek mererot, yan sing benyah jet gek kikih ke bungut tiang ne. Do kikih. Enggen. Ancu. Gedeg je basa. Sing ngoyong malu ne mau gending ajak mone ne kedidian ngoyong kengken. Pila. Gek adi mesemir ke. Sing ke mesemir nak uban tu. Kada jana baja. Iya, bisi mama. Mesemir, be bisi sujen aja. Apa sujenan? Iya. Pangal pengijang ni telah tu. Udah macam-macam mama Sainah tu. Awak. Tapi luar biasa, man ngatur ngayah dini madan di Banjar Beneng. Kaja. Desa Getang, Kecamatan Tiengan, Banjarangkan. Banjarangkan, Kabupaten Anjingan, Kabupaten Klungkung. Klungkung. Provinsi. Milu masih. Mulai. Makanya hebat dijo ci bin ngalih Calonarang pentas. Lak kijo sebenarnya. Nah, lak kijo aja yang penting nyidang. Ya, cang lak kemo. Semeton dini jit cang lak kemo, dini jit cang. Udah, lak apa ci kemo? Sing, maksudnya lak kemo, lak kemo. Lak kemo sini. Sing gitu. Ya, raga besuk kan lak kemo, raga lak kemo. Men lak kemo jit ijo. Apa? Lak kemo jit ijo. Men lak kemo. Lak kemo. Marep kemo, nak lak kemo. Cuma aja di Petuyan nak lak. Yeh. Marep kemo tapi ora lak kemo. Cuma. Jorok gumi situ. Tadi jorok lagi. Men lak kemo tu. Eh, lak kemo, lak kemo. Kene nak menjalan. Sing itu nak lak kemo, marep kemo gitu maksudnya. Tuh. Nggih, suksma titiang semeton sami. Moyong beden itu mengisolasi bin monto tu. Sing keto ngak mone banyak nak akeh di Beneng pangau. Dah wah ke banci. Ulung mila dedun. Ini tu tinggal ci dane jero mangku melingih nak sing man. Melingih, melingih ke mangku. Ampun dia kendan nih. Jero mangku masih tu. Dan melingih, jero mangku tu. Jero mangku tu. Udang kuning. Awak, Ci. Mangku jani. Mangku apa? Mangku lo ngamah. Ajik Dewa Nyoman Susila. Susila. Sungguh Susila. Susila, su luweh, sila negak. Negak luweh. Negak ane luweh. Oyong awak man jaya. Rahayu. Sadri jangkutin jumah ni. Eh, ci ketuan, ci na Sadri. Tiap umum na ketuan, ci pelajaran baca di lemong ke. Nawang, si sebenarnya ci etika. Mangku obat abet ci. Dah je nepek anu dia, Pak. Matiang epena, matiang. Lak kemo kan, Pak? Lak kemo, Pak. Matiang epe, Pak. Pak. Woi. Matiang ni. Epena mati. Bo, oke, nah. Bukan. Makanya da Ada ci ngawang-ngawang gumi beneng, nyén sing nawang gumi beneng? Gumi paling lurus. Plajahin ban ci. Beneng to ada ci ngomong lurus, beneng to ci madan beneng. Beneng to dari dua suku kata, pang sing ci ngawag di ilmu, dadi jero mangku, milah ada jero mangku ini. Ngawag ci nicang plajahin ban ci tentang sastra nah. Dini ci ngomong obat abet ci gumi naé, tawang ci adi beneng. Ih, ring belakang. Hah? Uran. Bin uyut margiang cang lis énggal kan. Da ci macam-macam plajahin ban ci. Ané paling pak aja gumi Klungkung to gumi Gianyar, cang nawang gumi Klungkung é. Ci dadi madan beneng pang tawang ci. Oké. Dua suku kata beneng, angkala beneng. Ni beneng dasaré, da cang takon cang sing nawang sih. Mesepuk bungut ci. Luung bungut. Coba coba pang nawang ci dudu sing nawang iki kak beneng beneng. Dadong cang bisa ngomong to. Daripada awak-awak nak wikan-wikan ini, kemudian gumi nak arti lagi. Mama Sabrina bagaimana? Mama Sabrina aja tengil Mas Sugro nggih. Kuda yusa mangkin niki. Yusa kuda jelema niki. Kuda yusa mangkin kuda. Kuda umur gitu naé. Hah? Hah? Tan uning ke umur. Nah. Kari, kari kenan. Eh, kari kéné kéné ngaji. Ci matakon kéné kéto, takon. Mana aja, wénten 60 mangkin. 80, 70. Mih, men mémén dia jumah. Yakti mémén. Nanang cang 110 bin umur. Masa apa? Oh, tapi di rong telu nama bin 30. Maksud ci ngomong ya? Umur 80, arahum. Arahum. Ini, negak. Apa dia tukang kecek to? Terus gantungan kunci no. Hebat generasi to. Mémén. Ih, ngencah yang udah né urip. Memang kalau ngisi ya. Anu wé. Ngencah tuh mesti orang. Tuh ada nak hormat tuh. Sing hormat né hormat. Ketawang ci. Mula merkak nak cenik aja yo. Mé jago apa mé? Sana kira kita kita yang lawan mana? Jadi ci wanén. Mirip ada di gumi beneng né mono-mono mé tiang lawan. Ané gedénan? Sing. Né gedéan lawan jago bungut. Jayo lawan Jayo. Nah, itu lawan yo. Gigin aja jual. Sing jenglot lagi nyuang gigin ci. Hah? Nang betul asli ngandang tuh. Gedé munyi man cariané nu kedini. Wah! Beneh agak matah nasi. Tadi gitu. Itu kukusané manggo tuh. Wah, ini lemah. Wah, ini variasi deh, Yang. Mencang bang nasi ya beli wira pada kene. Ajang-ajang nasi ini berapa? Adi matahan. Ini kukusané manggo. Beneh lampuné lebeng itu. Dan dekorasi dija ci ngalih dekorasi tekipas dekorasi. Nak mula sengaja sing hidup bang. Tadi gitu. Nganggo papel variasi mula. Eh, mula hebat gumi ini ngapa? Wah, dija laku mencelep mara. Paling belakang. Oh, gitu. Lewat ke cari-cari, melewati tangga tiing. Cang takoné né ben aja katak mara. Engkén. Bos pakai ngigel kéné. Péh, pas ngapa ngigel kéné katak matakon berapa dapat, berapa dapat. Bener masaut katak di samping. Engkén. Seperempat, seperempat. Bungut ci katak ngomong agak luwih gumi. Itu yang ketawanya lucu. Nah, lingsir-lingsir, liu mau balik, plajahin mau orang sugra, ida dané sami, Gusti Surya, sané wénten riki ampura nggih, Pak ampura nggih. Wih, Déwa Ratu, bapakné di ngaji. Pak Jokowi to. Awak si Pak Jokowi. Beli Gung nggih, nika pun gedé ibu nih. Besah kena. Gedé aja cunguran. Daripada ci bungut ci lebar. Cin bo banget tarang nyamuk, lo jenglot aja satuan to. Déwa aja satuan to. Angkala kéto plajahin mancing orang sugra. Da ngawak-ngawak ci ngomong nyén tutur. Orang sukses ini. Eh, orang sukses liu dini dan dini ci dia tutur. Anggota DPR. Anggota DPR apa lé ci di benang ada? Pak Man tiga kali, tiga periode. Ci tiga kali gagal. Petani kota. Ih, cang ada, saya sombong. Makanya cang lak cang dini ngotot daripada ci to. Nutur nyén tutur ci nak mara nang dengil kéné, ada ci nak blok. Nak wikan-wikan ngingeh munyin ci kangin makauh to. Né tutur ci, jumah ci apa tutur di Tabanan. Wéh, wuk. Nyén tuturin jumah nak makarya sing ada. Oh, mesti. Makanya kita belajar, menak lingsir ini batur ngorang sugra, ampura titiang nih, tiang matur uning bahasa halus. Oh, pasti puruh. Masaat nu mula karya to. Puruh to. Pasti puruh orang sih. Sakit sih, motor boleh kau motor. Kaliwat main. Suksma, petani kocak, gadis Bali, suksma. Ini kenapa buka kijau? Ke kijau, Bu? Hah? Menang, menang, boleh kau. Yén Bu mapamit, nyi urip Bu ngemit Ida Betara. Tiang urip Bu ngemit, ah. Nu, tiang Betara kemitin. Nah, Betara wanen-wanen. Dija Betara wanen-wanen. Nyibi cang di gedong, cang bubarang cang Calonarang cuma. Adi bubarang, Ci? Nu Rangda ajak Barong saling delik di kamar itu. Eh, kena ci ada Rangda ajak Barong ngidam lengah-lengah sini. Minimal akur lah. Eh, makanya dini belajar mesti kenapa cang sing banjang nak di Calonarang sing dadi nak mulih ngawag. Ritatkala Calonarang tu nak penestian apa majalan milang. Apa tu? Sing nawang penestian ini. Desti, Desti. Desti Ratnasari. Kan Desi itu bojong. Ya, kecuh aja bungut coba. Ajak cang ngorta seken ci Calonarang ya. Omo betentang di sam-sam. Sugra dari mangkok tiang ngorta seken. Lingsir tu. Ampunang main do tembok ini hulungnya nah. Kadén ci nak cerik. Ya, ci mula sing nawang. Ci mula sing nawang lebah tegeh. Lebah tadi tu di Klungkung menang kelod. Kemudian main lebah tu. Sing kéto. Angkala plajen manci Calonarang. Satuan ni cén patut omong ah. Mana cén? Ngomong ni madan Desti, cén yang madan Desti. Cén Desti. Angkala Desti itu terdiri yang madan sumber, yang madan liak. Apa liak tu? Liak, angkala liak ada dua jenisnya. Oh. Ada liak, ada léak. Liak. Liak, li, linggih, ak, aksara. Linggih, ak, aksara, puton ni kedengawan, dadi liak sari, ngisep sari gi yo. Oh, berarti sari ni ngisep itu. Adi sari ngisep itu maksud. Iya ni sari sih, yo ngisep. Ye, ni beli apa mi, ni beli ado ni. Ngisep sari, adine sing nu penyakit kan. Oh, gitu. Ada di mana léak. Léak. Gadis Bali, terima kasih, Gadis Bali. Keteng ebot, angka nyungsang. Tuh, ni dadi Desti. Berarti aku léak, maro keteng ebot, ngeputer tuh. Nak bener nama Purwo, aku jaga utara gini. Dia lakonnya bin di god-god, bin di pok ada berapa dapat, berapa dapat. Bungut sih berapa dapat. Angka gitu, gitu. Betul, léak, kan? Angka betul, léak. Ada liak, ada liak. Kéngkén carané bang dadi Desti. Oh, nah, nah. Nyén nyem lajin ané madan pangliakan dasar nih, bang ané madan iri ati, dendam dan pemarah, jeg dadi bia liak. Kéngkén cara. Dadi bia Desti. Kéngkén cara. Angkal ci dor melajah liak. Oh, kéngkén cara. Do sing perlu ci kesemo di jumah. Suksema, Kak Kéngkén. Angkal ada orang Buana Agung, Buana Alit. Karang. Di karang raga to sujatiné ada soroh ané madan semo. Dija semoné? Yé, pemuané ada né madan pohon, ada né madan apa ada tunggun karang, ada né madan tengah, ané madan semangén, ané madan apa balé dangin, ada semangén. Oh, gitu. Yén dot sing melajah liak, sing perlu ke semo. Dija aku. Di natah. Jelas, sing perlu ke semo, dok semo. Ade, tembok tadi tu. Maksudnya, kan? Jumah cangé semo nak mau misi pintu gerbang, man bantuan ling Pak Bupati Badung, misi pintu gerbang. Menggembok itu muruk ngeliak sing dah pesu nah gitu. Kecengah kene. Makale menjumah dija laku. Eh, yén dadong sa dot melajah nu nak di natah. Cang bengintip uling-uling tengah. Tebuk sa dadong sa ngawe busung. Petani kocak, terima kasih. Cara dadong sa tuh nang. Iya. Majeng kelot sih. Tuh kelot deh. Iya. Ci orang ci kelot. Tuh. Takon ini ci kelot. Tuh makanya majeng kelot sih. Lemu sinawan lebah tegeh, ci. Sing lebah tegeh kagin kau. Jangan ketawa kamu. Kamu udah menghina bungutku tadi. Kini Tante Sabrina diam aja ya. Ni majeng kelot, ci. Kelot. Kelot ke pohon. Ni tukun karang, alih tengah natah. Ditu. Ni pohon cang kelot, sing. Iya. Mau membongkar. Nah, alih nasi kon sata ni bener tekelot. Ni kajau. Alih tengah natah. Begitu. Yang dadong sa ning alih tengah natah, dot sida di bojok. Yang kecaran. Abu bu busung ke besi. Oh. Pelawat dengan gaya celek di jit sini. Desong jit ci celek. Di dua jit ini seret. Yang di song jit celek mesti tanah air Indonesia. Dot celek ni cet. Yang dot sida di bojok lima ci wah. Set nyongkok ci. Plek, bo. Mekewek ci pangklu. Langsung pada. Tusing bojog. Nyén belajar nyén kuluk dah. Cang maan. Oké, jago dong, jago dong, eh. Mesti menenang-nenang kita, Ben. Main jago, main. Apa nu? Ini dah nih lo. Ada nih kan berenah lo, lo. Deh. Sira, sira ada nih, sira ada nih. Ada Elo. Ada Elo, kelas kuda, Bu? SMA? SD, cita-cita apa? Mangku? Apa cita-citanya? Oh, cita-cita sama kamu. Ih, ini ngabuk kucit main deh. Tonet cang lekas jadi bojog pada di kucit. Ini cing urip pesu. Engkén. Ini cing urip pesu. Didian cang nih pura to. Pesu cang. Ini didian cang pura. Pesu, Ci. Engkén nih. Nah, ada sing ngaun ci yo. Menengkén. Udah aja pesu. Dong cang sing kaung ci cang. Cang nu ngortang pengliakan nih. Iya, iya. Lajan pengliak. Iya, oke. Ci liak. Pinter kalian. Ci liak dadong cang melajang liak, yén dot ci dadi bojog alih senganata. Lotné jak dajan nih. Cong nyang nyong nyang nyong nyang nyong. Ci sing bisa makapel gitu. Yakin cang sing bisa. Ah, kalau gitu nyongkok di tengah natah, eh. Majak rok nunas penuguran di madan di pohon, nunas penuguran di kebun karang, di tengah-tengah sing ngoyong celek inggih kiban busung, itu mengkerot dadi bojog. Bedadong. Iya, inggih. Dadi bojog yang di celeng, yang di celeng gemel lima jiplek patuh carane. Kalau mau gaus sih. Celeng. Apa dadong cang mang gitu. Ngoyong dengan natah antara pohon ngajak dugun karang. Oh. Moro meneng ngoyong dengan natah. Wah. Oh, berarti dadi geruda dong. Ulung di semer. Semer tengah-tengah ngoyong. Sing dadi geruda. Oh, nyongkok, nyongkok, baru gitu. Wah. Menyalahi. Dadong cang sing nadi-nadi. Adi sing. Bo mati dadong cang. Gedor cang itu. Bo mati lek ortang. Ada men sing ortang. Cing lah dadong. Cang lah dadong sing ortang sing. Salah tampi dadong cang dah. Bo ya mati dah. Oh, nyén sebenarnya ngematiang dadong cang. Oke, ini nih. Ngudiang ci main ane ngalih matiang dadong inggih. Dadong Sabrina ngajeng kacang dah. Nih. Sampun sampun neket dija wau. Ngiring, budal mau budal. Tiang dia mau kemit mau budal. Nah, tiang ayah tiang bisa dia mau. Mau budal budal. Mampun Riki sirap. Mau budal budal. Bangkong nak cari. Dia aja jero mangku. Sih luwung aja gini. Nah, maro ke ngergapen deh, Ci. Maro ke nadi betul. Parah, Ci. Nggih, rahayu semeton sami. Penabuh. Latihan boleh ngebulan nih. Man. Sekegong sancita karma pala. Apa sancita karma pala? Beneng jaya abadi. Ci dagang semen deh. Apa dan sekegong? Hah? PCD. B, BCB. Beneng. PCB. PCD. Apa tuh? Penabuh calonarang beneng. Sing dadi bengkot gitu. Inggih, ring sekegong BCB nunas gamelan jebos kucit puniki. Taler ring sane magening kajagi ngwalek malih. Kalau ada magening, Win. Sing masih magening. Kakek jangan nakal ya. Kakek jangan nakal. Titiang nunas ring BCB mangda magamel. Cecereng. Cecare roret. Nyonyo biang BH dah. Nyonyo mu sama kayak aku. Ngeledek belikan nyo BH BH. Gimana gambar? Petani kocak luar biasa, petani kocak. Suksma. Ayo disenggol-senggol petani kocaknya, semeton. Dana bangsa. Niki daerah Klungkung, Getakan. Klungkung, Klungkung. Nah, nah, dam dabang. Dam dabang. Banjir. Di Désa Beneng niki, Klungkung. Yoga, terima kasih. Yoga, siap. Dadi manusa éling. Kéto suba nanang, kéto suba nanang. Mulai ngeliar. Ya terus salah. Dan madaging watangan. Oh, gitu. Nah, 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 nah. Iring pamargin dané Sang Sukadéwa, iring. Bén orang bagus, bén orang benyah. Lan, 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 iring, iring pamargin dané Sang Sukadéwa. Ih. Oké, nah, oké, nah, oké, nah. Oké, di Bandung, Aleran. Yoga, terima kasih. Dija manuk rauh cara kucit. Sekaribing. Apa, Bing? Apa, Bing? Terus ngaribing apa, Bing? Ada, Bén, ada, Bén. Gema merdeka, merdeka, merdeka. Magenep. Ané paling manuk rauh, sekaribing seduwi dek tawang, ngkrek. Sekadibung tadi nih. Nah, sudah uyang nih, aduh. Ada. Malih, sirep, malih, dan. Gini, gini. Yang uyang nah, sah. Eh, né boring ca ci ngomong liak, baru ci ajum-ajum jadi lemau. Tekan rutuk nih. Lumayan. Batis lemet dah. Eh, yan bo ada sirah uyang-uyang tangkah nglutuk batis lemet, né beciri Desti bo majalan. Aing. Engkén. Ari Kencana teko. Pasang lah ya. Kan Ari Kencana. Tubuh sirah uyang-uyangan. Ari Kencana teko tuh. Ngagit apa? Apa kena ci ngomong? Gini, Kencana udah. Sirah uyang-uyangan. Batis sing ngejer, kiri basang layah, konden nunas nasi. Kemo, singo. Engkén. Sirah uyang-uyangan. Mesti ngapal tuh gini, ah. Ini apal-apal gini, ah. Orangé. Iya. Dagangé sing payu, ada nak mau belanja. Ulian telat ngancit. Tunangan tiang basangné buncit, orang tiang kesisipan di kos-kosan. Ulian Kéngkén lah sebenarnya tuh, Tang. Rajin wali. Bener sih ngomong. Apa utang gitu? Apa? Ngenah-ngenah utang. Man. Pelajin bo dasar agama, pelajin dasar agama nih. Ané, ané sebenarnya. Dasar agama Hindu tetelu. Apa tuh? Berdasarkan tri kerangka dasar agama Hindu. Apa tuh? Iya, tatwa, etika, dan upacara. Oh, ya. Apa tatwané nak ngudiang makarya, pang kéngkén tatwa tuh. Tuh, pelajin bo tatwa. Etika. Etika. Kéngkén iraga nglarang yadnya, pang nyidang ané madan bakti ring linggih Ida Betara, bakti ring déwa Tarma Lupeng, pitra puja masih teciréng suwa gotra kabéh. Bagian dari konsep iragané, bakti ring linggih leluhur. Nomor telu. Nomor telu, upacara. Upacara. Yén suba nyidang bedasar ané madan kayun, tatwa nawang, sesana bisa. Benar. Upacara gampang. Oh. Karena Tuhan tidak pernah meminta apa-apa, cuma manusialah yang mengapa-apakan Tuhan hanya untuk sekedar apa-apa. Siapa Tuhan? Yang Maha Esa. Siapa Tuhan? Yang Maha Esa. Kenapa disebut Yang Maha Esa? Karena Tuhan. Gini-gini, ini bu ngenah sakit. Engkén dah. Kok sakit berarti ci uyang-uyangan. Nas uyang-uyangan. Iya. Gedé tuh. Luung ke gedé ibu, Ci. Bedéné pri, pri. Oh, bener, pang sing kiap ibu ngarutan kaki tiga minum. Coba biar kaki empat kini apa langsung. Coba genap pengaurin aja, aja, nggak lingsir. Yang sing ada lingsir, kan si ada, aja, aja. Aja, badi lemau. Sing ada patut hormat, sing patut sayang. Nah, lingsir, angkal raman, ci, angkal mati, apa ngelana? Apa nanti sing dia sayang, nggak lingsir? Dia ci sayang, nggak lingsir. Hah? Dia ci sayang lingsir. Tepuk ci rama, ya, ya, jan bo rama aja, nyampat, bo rama aja, udah aja ngoyong. Mé ngoyong, mé suud nyampat. Mé meli bubuh, dia mé bubuh nah, mé nah, negak, kono mati, bin 200 tiban, payu, bin 50 tiban. Nyén, kono. Kono nyén. Itu bu kono mati tuh nyén. Kono, kono mati, kayak maksud sih. Maunya, maunya. Kono. Kenapa? Okan. Sing okan ini, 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 nih. Maksud dia ngomong. Pantas gitu. Makanya gitu, yang cang mémé aja, bocah kita ngoré aja mémé, mé. Tuyuh aja mé nyampat cuma mémé, ba mé pis pajak pis 100. Mau belanja mé ke senggol, apa dong mé meli baju, nasi, mau belanja lah ke pis 100. Mang, itu nah pis saya. 100 kampanye ngadi ke Klungkung. Iya. Daripada ci sing mang apa, ramah caleg gagal, bungut ci ngomong tuh, paman, jangan itu kadi bangdul DPR tuh. Ci ngemang pis 100, 100 tali. Hei, lebih baik cang ngemang daripada ci sing. Cang ngemang tapi sing. Pida ci ngemang? 1 juta apa cang ngemang? Pidan? Busan sanjo. Serius nggak? Tapi cang sing ngorder. Ngemang nak tuh 10 satuan. Berikanlah sesuatu, jangan pernah kau ceritakan, biar dia yang menceritakan apa yang kau berikan kepada dirinya. Meta ke pura, caka ke pura, ngaturang bakti perlu sing mau ajak mau bakti langsung biarkan Ida Betara memberikan upah. Oh, ci rajin sembahyang. Nih, makanya cang yang udalan kiri sing cang sembahyang. Enggak. Ba aja bingung Betara ngalih sengap, hi sengap gitu. Yen bos sing udalan, mari cang kedidian. Oh, kedidian mah ada aja kaget doang. Oh, gitu nggak? Cang mang pipis ada 1 juta, Bang Ji. 1 juta, kadang-kadang 1,5. Aduh, cang ini pelih, ah. Udah ini pelih, cang lah pelih. Sing gitu maksud ci ternyata ci ilmu seputro ci ngapa? Melajah ki ci kencang. Nah, nah, cang di pelih, ah. Bang cang pipis mémé lagi isi cang kene mémé kayak gitu. Mengiki mémé ci. Apa nih? Don bingin nggak gitu? Pipis nggak gitu? Dah gitu jangan dua. Men sajan malu doleh. Wih, lu sajan. Ini bo mémé ci bo abo-abo pisi mo mémé bo bisa ngalih pis panak ci bang pasti gitu mémé. Oh, ini panak ngomong SPP, i gede sinu main SPP. Oh iya, man beasiswa. Sing masuk, Ben. Ingin bayin SPP dong, bolos. Abo-abo mé angon kene. Tuh gitu, cida ajak reramo perhatian, rahayu pejabat. Kenua, apa aja kenua? Aduh, ngap. Yang ganti nak duo nak nekep sirah, paban sirah aja berarti ci barestu. Apa gaé ci pasti sukses? Ingat ci kene kan perjalanan Duryodana di cerita Mahabharata nangkil ibu de Dewi Korari. Gandari. Gandari. Korari kan ci dagang dupu kan dia. Korari kaori itu. Ada yang korari, ada yang korari suwek. Dupu kari ada di dalam. Makanya tangkil ibu de Dewa, Dewa Sang Duryodana, yang Dewa dot sakti main ibu alih, walau dosan yang Dewa nganggen busana pang melalung legot, pang nah ancoran Dewa. Itu ibu Mang Penugrahan. Ah, ditu Mang Penugrahan. Margi kali ibu. Ah, to pecah takon. Adi bisa gasto buung Duryodana melalung nah. Kresna tapi jalan. Krisna kena. Kamu mau ke mana, Duryodana? Aku mau ketemu cang, Kresna. Tomen apa Kresna cara Sun Gokok. Ulung uli punya nyoh. Kamu mau ke mana, Duryodana? Tidak baik kau telanjang di depan orang tua. Datang ke Belang Singa, cari Krisna oleh-oleh. Itu ada Krisna oleh-oleh. Makanya ci Bang Nawang, kenapa Duryodana ketika menghadap ibu itu mekaput dini bandon biu? Ah, kenapa tuh? Karena Duryodana dot ngaé sumping. Adi bisa? Biuné di tengah. Tinggal kaput ke jadi. Sing biu tuh. Apa? Sosis bakar. Makanya kéto, ya kanti mémé ci nekep sirah kéné baresu. Ya apa gaé ci sukses kan? Né mara adan padan Suputra ci. Demen. Iya, kemarin mang IDP 1. Nah, cang dia beli. Sing dawa aja ci Suputra kéné dermawan biasa. Iya, ke Pekan Klungkung, Den. Den? Maya parkir sepeda motor kuda maya. Belum kali? Sombong ci. Ini ci kayak. Cang 100 bang cang. Serius? Tukang parkirnya 100 bang cang. Mé dermawan dia. Bengong tukang parkir. Adi bengong susuk kéto. Bengong gitu. Oh, sing bang cionya? Sing cionya minggu cang parkir. Ya bengong baru bang bisa. Adi bengong pada susuk kakek gitu. Susuk, susuk. Kos motor cang. Pestakan Klungkung. Si mana mang IDP 100 lama besombong. Mana gede, nggih, mémé. Nah, nah, simpen, simpen. Nah, cing abot tengah gitu. Bengong, bengong, bengong. Mana gitu? Begitu. Mémé cang jalan ke Klungkung. Mé, salim cingap né mara sekan-sekan Suputra. Ini yang nasa mémé rahayu, rahayu, rahayu. Belas sayang. Ah, sudah mémé cang ke kamar ya. Nyemak cang tas, langsung nyaluk sandal, cocok mémé cang di belakang, kletak ke cang tas. Ada kletak. Ini sayang. Kéngkén, apa kéngkén? Cai ngelang pipis mémé 1 juta. Ini ngelang pipis mémé ini 3 juta, cai kalangnya gitu yo. Mémé ci kilang pis. Salam dari Bangli. Ini nyemak. Cang. Mau mara mémé ci banci? 2 juta. Mén 2 juta? Cang. Eh, bungut ci cara caleg gagal. Cang lagi tutur ci lagone cang mang pis 100 mémé cang guna kaya aja tau daripada ci mang 1 juta ulian memaling di jumlah ci lemo. Lemo duraka. Eh, lemo duraka ci orek lemo ci. Nih, ada unduk memaling magai. Memaling. Dia yang ngaku Suputra ternyata ya duraka. Mana kita? Hah? Ini nyemak maling ini. Yo, nian ngaku Suputra, ternyata ya duraka yo. Adi duraka kena anu nih. Yo memaling. Eh, nyén maling. Ini maling. Masa masalahnya apa nih? Sengap, tuh ini kan dingah sih ya ngaku Suputra. Oh. Ternyata ya memaling duraka yo. Nyén maling apa sih? Pis mémé nih. Ada. Kéné, ngap, ané maling pis mémén cito, madan I Duraka. Aduh, I Duraka. Engké. Yo tuni sengap ngaku Suputra. Suputra. Ternyata yo memaling. Memaling. Berarti kan Suputra yo. Pasti ketiduran. Oh gitu. Oh sing durhaka maling pis mémén cie, I Suputra maling. Kén, kén nggak? Ngerti sih awakné. Ané maling pis méméné I Sengap. Ngap. Sengap tuni ngaku Suputra. Suputra. Ternyata ya durhaka. Oh. Jelek to. Jelek to. Orin. Betawang cita ngap. Santos sampai ini jam 4 nih. Sampai jam 4 nih. Oh, kéné, kéné. Sabar, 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 sabar. Sabar, sabar. Eh, ngap. Ané ngranang mémén. Yang kéné, kéné. Sabar, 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 sabar. Ngap, ané ngranang pis mémén cito hilang. Ané ada maling. Ané maling tuh Suputra. Sing dia maling. Ternyata yang sebenarnya maling. Bangli. Yo, maling sengap. Ternyata setengah. Yo, yo. Oh, sengap. Maling Suputra. Suksma petani kocak. I Sengap maling pis méméné 3 juta. Oh, I Sengap maling pis méméné 3 juta. Kemudian si orang si uyut dong ya. Oh, uyut kan ya sengap. Ada. Iya, besengap cicing. Oh, sengap cicing. Ah, kéné, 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 jang. Berarti kéné, ané maling pis mémén cito, madan I Sengap. Kena gitu. Anggo kena. Nah, kok ngerti, Cang? Ci sing jelema Suputra ci, ci jelema durhaka karena ci memaling pis mémén ci. Nah, yén mula ci sing idang memaling mémén ci, kemudian pis memaling bang ci mémén ci. Nah. Apa ada di mana? Ci pada durhaka ci. Nah, ini benar. Itu siapa? Suksma, suksma. Apa? Ci memaling. Nah, cang pelih. Apa ci tau? Baca ngerti bang ci. Nah. Nah. Men ibi ci bang cang pis 500, inget ci, inget pis sisan to, Bu. Oh, bener bungut ci madamar kaméra. Apa? Belat-belit. Man. Ternyata ci man doma ulian mamaling. Eh, ini coba. Ci jelema pendosa aja dua ci. Eh, cang jelema suci, cang. Ini garisnya, ngon. Dosa ci liwat, nah. Muni kertas karpet ini itu coklat ini, ulian ci jelema pendosa. Dah, coba. Mangku geser gini ke karpet itu nih. Eh, cang sing nyak matimpal jadi ci. Oh, iya, Mas. Eh, dia cuma gaé jelek, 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 ci. Nyé maké jelek. Apa orang ci? Men mai mobil nyén mangku. Ini mobil cai. Nyén melah lengis. Ci marot 300 kan. Pis to bu angon. Milu ci pendosa. Ngoyong dah mai ditu laku. Si milu madamat sepeda motor, ci. Apa? Sport, sport. Apa? Hubungannya apa? Sing dihubung di benang ini, nah. Si milu peternak ikan. Ah, apa? Apa? Lala lele. Si milu madan udang. Apa? Apa sebenarnya, Din? Cik lemah lengah, ci wak patut dia keto. Ci sing apa? Ci jelema durhaka. Ci durhaka, cang masih durhaka. Oh, berarti ya dulu nih. Dudu, dudu, durhaka. Apa? Dudu, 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 durhaka. Apa tuh? Durhaka. Apa? Yang durhaka biasa-biasa, kan? Yang lebih? Kaliwat durhaka, dudu, dudu, durhaka. Sida ngawang-ngawang. Kéngkén. Si budi ngasatu. Kéngkén nih. Duh, seman WA san. Iya. Kéngkén. Cang mara negeri ini budaya Bali. Maaf, ada informasi dari BMKG. Aduh, kayak gempa, Ben. Iya, pasih di Lépang, pakoh. Kéné ben jelema sing pendidik, mani yan panak ci, jolas do ja orin cara Cina. Yén panak ci benan masuk, asokan. Yén patut dadi dokter, dadiang dokter. Yén patut dadi polisi, polisi. Eh, polisi alih. Yén do ci panak ci ngalih polisi, do ci milah. Cang idin bantuan. Engké carané? Aluh to. Engké carané? Benan ya ada liwat nang muka umah ci. Orin panak ci pesu, antem bungut né liwat to. Alih polisi, wong. Terus sing alih polisi, alih polisi to. Yén panak cangé bejelas ngalih. Panak cangé kan ngalih dokter. Masa? Oh, gampang carané gitu. Engkén. Pang panas 39 marung, alih dokter tas gitu. Pusing bancang, jangan jadi dokter kak gitu. Aduh, jangan dokter, pekerjaan yang istimewa. Udah, udah di bingkil, Kang Wang. Eh, lu lenga bingkil daki ya, dokter kedas, gaji dokter gedé, bingkil bedik gaji né. Lebih sakti bingkil ya. Sakti dong dokter. Saktian bingkil. Eh, dokter kita ngelawan manusia, bingkil sing ngidang. Yé, bapan cang idup to, ngangsek to. Sesek. Hah? Wajah cang ke dokter mati win puan. Apa? Hah? Yén bingkil ya? RX king cangé bulu 3 bulan sing idup, aba ke dokter, aba ke bingkil idup. Cén saktian to. Iya, sakti nang bingkil. Nanang cang idup, aba ke dokter, bin teluné mati. Mati. RX king cangé 3 bulan mati, aba ke bingkil idup. Eh, cang matakon, gén bapan ci mati, ujang sing ke bingkil lah bocil. Nah. Nah. Bener né kan nanang ci mati, do aba ke dokter, ke bingkil aba, kan itu slénger apa bungut. Déwa apa pidan guna aja né séda aba ke bingkil sing idup ya. Adi kéto? Mau malu-malu ya gitu. Mungkin aja seher né lah. Dong orang nak mati jejak ati ci. Adi kéto? Liu nak mati jani. Gumi kerupuk. Budinga cén mati di rumah sakit Klungkung. Sing bergerak kata dia. Sampun. Suling, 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 suling. Suling, suling. Suling, suling. Suling, suling. Eh, suling kajar titik. Suling basur, suling basur. Eh, beten bibih besil. Beten. Kumaha atuh damang? Damang pisan teh iya. Damang meditanya apa? Kan ya kia. Mau budak mah kayaknya. Sing kéto ra. Gek kia, mai ajak bubuk itu no. Bungut ci mai ajak bubuk. Suling basur. Nah, coba. Ketahuilah, wahai Arjuna, sesungguhnya setiap Apa yo ya sumokong? Ijo suling sekadang. Sampun, alih nada bungut ya. Gue tawang bungut nangé benyak apa apa ke sulingé. Misi ngwalék ngemang suling. Sampun. Sulingnya tengil, boy. Sampun. Sampun, menika kan cukup. Dadah. Sampun. Nono. Nono. Sampun. Nah, tuh. Bedek, nah. Sampun. Oke. Sampun rekik sandikala. Dilepang bungut cino. Ayo, ayo. Hah? Coba ulang. Satu. Satu, kan? Ha! Menyala kamu, wi. Domen cedebo nang anggo udeng ngamin ke kulit. Sing ngamin mula kulit ni selem dia ngai. Dan nepuk janger sing memunyi gitu. Kulit duni ke kuat. Kuat. Bos kiapan dong. Bos kiap. Wayah selem. Iya, begini. Neng. Si. Begending bejam 4. Nah, sekalian nu semangat tuh, kadung mau pamit tuh. Ayo, kita mulai. Sampun reke sandikala. Yén mani do ci basa jitis, memebungut. Apa hubungannya bahasanya bungut? Sini milu. Eh, ci wah sing bisa tengil banci do ci mapi-mapi. Nah, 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 coba, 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 coba. Nah, nah, nah. Nah, malu munyi merepak di cungune. Ah, kau mulai. Hai, Bibi. Sampun reke sandikala. Ngatine aja-aja pada. Akhirnya hati jake. Nak nyeh tepuk tangan. Terima kasih, Tante Kocak. Pada ulun-ulun. Iya. Sing apa tuh? Minab widine sueca. Mang Intro, terima kasih. Kuli, kuli, tuh. Pas lewaran. Eh, suwun ci magending. Mudah-mudahan sing ada cecek bedur. Gek itu bubuk ngang. Yén ada cecek uluh taine, gelek ngebin mati. Oh, ada vitamin C. Jani ke. Eh, ibune nang dundun kén bibih nang gau-gau. Bang, bu ngaplok. Pura cang jumah kita pules. Ngang itu aja kecuin aja langsung. Ada kecu, Ci. Manene bol langsung, Ci. Ah, kalau cara jani, gumi bo benyah, pang sing ngénggalang meng benyah-benyah gumi, lan dane Gusti Patih tangkil. Jalan, jalan, jalan. Jalan. Bang Sadi. Jalan. Ayo. Lan tangkil, tangkil. Lalang. Dija ngalih nyuwun gamel dit, dit, Pak, dit. Dit, dit, Pak, dit. Ngandang ben merkak. Nah, Bang, ini kena nyuwun, Bang. Eh, coba. Kenapa? Guru Drona sudah hilang. Guru Drona ilmu. Jane jero mangku Drona. Jangan kentut ya. Kamu gedé soalnya. Oh, inggih mamitang lugra, mamitang lugra. Titiang Gusti Patih, titiang parekan sareng tiga sampun tangkil durus medal Palungguh. Si stres. Eh, Bu, Bu, bin ngang, Bu, bin ngang, Bu. Bu, Bu. Bu, ngang, ya, cecak pecuneng. Nih. Ada di semudah itu dan cecak. Nyén nawang nyén temu. Kok seriesnya rasa pahit-pahit? Gusti Patih, durus-durus medal Palungguh Gusti Patih. Oh, surup Sang Hyang Déwangkara. Tejo tejo suremi kang renjani. Ukirna. Wah, ketan rikang Dharma. Belah. Ori jeraka. Iya, iya, Gusti Patih, iya. Ori jeraka. Kudu kita makut. Wah, iya, kita nunani variate. Dingan, Pak, gampang ya. Nah. Angkat dék mic ya, Pak. Saksana miji. Halo, halo. Ah. Dia turun, Bin, dia turun. Ya. Wadiah, punapa katon tekap diri sapujilan sira tuwata? Rika wénten semamegan, Palungguh. Nemu medal, Palungguh, Gusti Patih. Angok. Iya. Angok titiang ngeton. Ya, ya, nuruh kena marwan tadi kandang Indraloka. Iya, rerareng Indraloka, Palungguh. Gusti Patih sakadi Sang Hyang Indra. Kadi Hyang Indra. Inggih. Yoga Kupit, terima kasih. Mamuji-muji. Sayuwakti kawéntenan Palungguh Gusti Patih. Yatna yatna klamana. Nggih, sampun sayaga. Nggih, Meken, nggih. Meken, nggih, Meken. Wah, dia. Apa menawa katon kita? Suksma absennya, Gus. Pisan. Ri sampun medal Palungguh Gusti Patih. Ya, ya, nuruhaken marwanteni kanang wanacala. Yan ring tengahing wana, tan bina kadi pangadeg Ida Hyang Merga Raja pinaka sang anguasa nguasi kanang wana. Kapinawa. Kapinawa. Ya. Titiang, titiang. Wigus TM Bali, rahayu min. Ya, ya, Bali, Wigus. Marwanteni kanang swarga. Ring dija? Swarga. Dija nih kau? Swarga. Di swargan. Lord piye ngene? Oh, Lord piye ngene? Eh, dongos nak masak tuh. Apa tuh? Swargan tuh nggak masak. Ring dija tuh? Marwanteni kanang swarga kaya siapa tuh ada? pelatihnya, Ji. Pelatih kocak. Kurang tahu tiang, Bu. Ring swarga. Bong ada kita ring swarga. Yén ring swarga, nyén menawi yang, yén ring swarga, kadi nyén di swarga. Ring swarga. Nyén sebenarnya, Bang. Meragat gaé. Ida Sang Hyang Siwa pinaka déwa. Suksma semeton sareng sami yang sudah mengikuti hostnya. Ampun mundur, Bindu, menjejak dah 2000. Luir taning matur kamu, matur kamu. Sayuwakti matur kamu, kowe dalam palungguh Gusti. Ya, ya, tuli makane. Nggih. Yang belum follow, ngiring-ngiring di-follow dumun. Megenep ramang. Apa sedot kuping dah. Enten, enten. Jero mangku mesuang ajian penyedot. Ajian vacuum cleaner tuh. Mesuang sirep sambil banyak itu. Pesan. Ngelah keneh bakti. Coba Gusti Patih nyingau. Wah. Yén bena nganti ngaton di buka kéto dong sing lelet kawibawan. Oh, ten dados, oh. Sing dadi. Nggih, nggih. Kawingking, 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 kita bersama. Ngiring, Danang, ngiring. Oh, kan aku. Hai, ngiring. Lepas, ira, tuah. Ayo, Mang. Ngiring, Danang. Oke, oke, oke. Aku siap. Durus, durus, oh. Petani kocak, terima kasih. Ayo, semeton. Follow, follow. Petani kocak, ya. Si emosi. Masih diam, masih diam. Lén-lén, Kang. Iya, Kang, bukit. Ayo, tuh kita lunani parian. Duh, kapawian ila dulu. Iya. Patih mau tama. Ih. Terima kasih. Ya, ini aku sudah. Mamang Awang. Inggih, Ratu. Suksema, suksema sabenade pagutan. Wénten medal Palungguh Gusti Patih sakadi mangkin. Menawi ta wénten tel pawacana ring sekian titiang parekan makatiga durus, durus pawacana Ratu. Jroku. Satepung pinaran yuta tanana sing saha kang kriyana dinda mangkin. Bedik sing ada pelih cara atur cai. Apa ya teman mitanya? Oh, menawa ngawinang. Wapanana pawirwir sira sang Patih. Apanada tel pawacanan Ida Sang Prabu. Nang jagat Kediri Raja manguhaken bayu. Jagate dini di Kediri Raja sing suud-suud nepukin kaseng. Santos, berani kocak, terima kasih. Sakweh taning kadang warga. Dan pepekatang masakan di kangan tako ya tukawan. Kéngkén cara pajalan semut sedulur, eh. Kéngkén, Dek. Sing pegat-pegat, lantas nak mati, dini madan di Kediri. Sang apuluh taning mamitania. Napi sané mahawina? Dana nulin sira maka ngaran Waluna. Sing ya delen, ané ngranang, ané madan I Walunata. Lokasi ring dalem beneng. Larah nelu anesti Klungkung. Mati-mati wong tanpa dosa. Matiang anak ané sing ngelah pelih nyén, Paman. Ya teka maka ngaran ya, ya teka taskara maguna. Yang tuas ulun kayu mangke. Nah, né ngawinang ada nyén jengah kayun benene jani. Patut sapunika. Lomakana sida Brahma Wela lawan Suwanegara. Wah! Ripahawaneng sira Sri Kumakana aning Ramayana. Oh, kéngkén yén ya wa pertiwi mah, sareng ida kane madan Kumakana. Jam 4-an nyampe ini. Kane madan tanah pelekan. Oh, para mabela lawan sira jagat lan para panjake kabeh. Oh, nglaraken satriya pauja. Abela pati lawan Suwanegara. Nglarang kesatria utama, mula lakar melanin gumi. Yan tan pegati kang mas tangkul wetan itu wiwit setigarani. Tan mundur sira taskara waguni. Sing mula pegat, mula ane madan Prabu kane Guptapati, sing kal semugiring, sing kal semut. Ring endi putih kita mangapapa? Mangkira. Sigra-sigra jumujuk marawanten di kandang kedatwani. Nah, uling dija. Mai, boleh, boleh, mai, boleh. Ayo, ayo, ayo. Lan, lan, yang sibuk itu. Iya, iya. Jangan, para kan, para kan pinaka pak, pak, pinaka pengiring, ring dija aja Gusti Patih, di tiang ini. Kocak, tolong bantu jawab-jawab. Inggih. Dot puri lampas sira tuan tu. Jumujuk marawanten wisan ira sira wanten. Inggih, ya sampun, ya durus, Om Margo, titiang ngiring kodan Palungguh Gusti Patih. Loh, itu kayu mati lo makanan tan sepri kalanian panu kayu. Ya. Nggih, iring, iring. Kena kayu mati celaka. Celaka. Iya. Iya. Inggih, inggih, inggih. Sampun kena durus, durus. Margo. Jam 5. Gajang. pejalané. Dane nasayati kanang pawanan prapta sampun marwatan kanang niscaya. Kejahan pamargi sampun nampak kediri. Ya. Siap, ya. Hei. Tonton yate kanang wiswanira. Tolih, tolih umah I Walunata. Tolih. Rara senaki. Rarat kami kepuh makepang ni rasa marwat di kanang. Cie, cie. Misi punya. Ini daerah Klungkung nih. Bangsa ini ngasat di tanah. Tuh. Luir taning sakweh nyan anting-anting salipatanipunan ses. Oh, bos banting. Pakilit. Para kejeroning manusa. Basang wayah, basang muda peseranting. Tuh. Noel. Tonton ceraga. Danang watang yatu di sur sampun. Kuake tolih, kuake ngindang, beduur ngindang. Walunata Indira. Ayo, kita bangun tangga wisayana. Nen cai kenal teken kebisan. Papan yayah tinggi sira. Taskara maguna sampun weruh nikang kawisaya. Mapan jani né ada Taskara maguna macan gading jagat Kediri suba teka dini. Cap-capan omah. Yan kita nglaraken kang jaran buyang. Yén déwa nglarang ana madan aji jaran buyang. Unang katulak di sira Hyang Jara Sengkara Gaya. Unang mula katulak berane madan aji Hyang Jara Sengkara Gaya. Yan sisian tenggilarung masang guna. Yan larung ane masang guna. Man. Maka wenang tinalahaken di sira Hyang Empu Siwa Gandung. Nah. Oh, Hyang Empu Siwa Gandung. Nang arep. Alah. Wong yan leni ukut masang guna. Yan leni ane masang guna. Tinalahaken di sira Bima Repak. Bima Repak sane ngalahaken. Raditya, terima kasih. Wong yan leni masang guna. Patut. Lenda masang guna. Ma. Tinalahaken di sira Hyang Empu. Sira nika? Alah, Hyang Empu Wina. Oh, Pak Guna sane ngalah. Hyang Empu Guna sing ngalah. Aman, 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 Rani Kocak, aman. Inggih, inggih, tuh, tuh. Wala siap. Hyang punapa menang juga kita. Mai, mai, udah nengil di jauh. Aja. Heh, heh. Menawa kita aja deh. Wah, ya. Sila kamu lawan ya, ya. Ah. Maro, ya. Sugra, ya. Ki pusaka duwene. Papan yata polah kesampun nyungsang lawan kanang sandar. Melih ane laksanane dengan munyi ngene. Papan selem suba katone Nyai Putih. Putih ke suba katone Nyai Selem. Mapan selem suba tepuk Nyi Putih, putih tepuk Nyi Selem. Maka konang yata mangke kita winujangan ning kawah Candra. Hubungan jani kelebok. Kelebok itu di kawah Candra Muka. Wala yata yata ngambung nyup rasa. Lah, ini ngambung atmani yang ini nah. Ya yata kita sekarang membunuh agi pancen jiwa pemerintah. Nih, jani macut tuh mengenai badan jiwa permanan. Sigri. Manual desira Sang Hyang Tiga Wisi Sembarwat di kanang kelipatan. Dasa aksara tebakan di triaksara. Triaksara tebakan di ongkara. Saksani. Gusti Patih, alon-alon. Gusti Patih alon-alon. Nggih. Alon-alon, Gusti Patih. Gusti Patih alon. Gusti Patih. Alon-alon, Gusti Patih. Alon-alon, Gusti Patih. Ade Gusti. Yah, kéto pasiat nak sakti ngam. Engké to. Mara aut kerisé tebel, kadén nak bocor basangé. Wih, nyaru nengil kéné. Ternyata nu ngidang sing mempan senjata. Wan insal den tetarikan. Wan lumanjing. Watene kanang lipu lumanjing marwan. Gusti Patih. Patih Gusti. Gusti Patih. Patih Gusti. Waduh. Melinggih, melinggih, sareng sami melinggih. Melinggih. Sareng sami lunas melinggih. Ayo, ayo, ayo. Jalan, alih, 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 jalan, alih, jalan. Duh, Déwa Ratu. Angkat tiang punika kita kapilayu. Apa katun pemurtian kucalonan? Ya, Ratu Ayu, cie, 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 Ratu Ayu ini. Tuan Singsar! Tuan Singsar! Wah! Halo! Cangkah tumakah, begitu datang melawan Bajrah Diraja. Anawa kita marah. Akena gati di kanang dedukun mawisesa. Terima kasih, semeton-semeton. Angkana juga amarahaken Pandita Weruh. Aji Pariwa muang panengen. Kun paminanta. Wipraya ngebut siraku di Calonarang. Aku dening Sang Hyang Kawiswara Anglengkana. Aduh. Walan kaweruhan kita apa tuh? Sujati yang Iya, anakku ni Calonarang. Weluh aku di petemanku ni Calonarang. Uli wéh tuk tanah paran-paran. Oh, nerawang, ngadurung gatin tenang. Umijil Sang Hyang Kemuni. Umijil Sang Hyang Sumuni. Umijil Sang Hyang Sumuni. Terima kasih. Wah, kenalan Sang Hyang Putra. Sang Hyang Putra. Muang Sang Hyang Putra. Wah, nebur. Buah kelawan suah. Muang apa? Tejo bayu kelawan raksa. Umijil Sang Hyang Panca Pusaka. Maka sakti sang jagat. Ana surya, candra, lintang, terang kamu. Umedun sira aku ni Calonarang. Oh, sayun aku dening sira Hyang Durga Wirawi. Oh, sira Hyang Betari Dalem. Dawuhaken aku kebaktian liak marwenten jagat raya. Uang dulu. Terima kasih ring Benang Getakan. Ring Klungkung. Wenang pada nemah lawan aku di Calonarang. Apan sira kuus. Uti durung, durung. Wastap angelaraken aji keputusan. Mangkana juga ampun. Baweh panugrahan dening Sri Hyang Betari Dalem. Hut. Gék Hana, adat Bali tidak bisa diragukan lagi. Nah, taksunya Bali. Kari, kari masalah. Ji, serius nanya, nanti setelah ini isi sembahyang, Ji. Isi. Isi petani kocak. Badut gabut kalau mau landscape di YouTube aja. Oh, aduh. Patah kayak TikTok, sama kayak TikTok. Mara wonten sedherek pepatah. Oh, ngelaraken aku kawisésan. Oh, ngringkes dasa aksara menadi panca aksara. Menadi tri aksara. Menadi dwi aksara. Oh, ngatebongkar sungsang marwénten angga sila. Oh, nyinep kata di kanang panca tutu. Oh, ngamekaken aku panca geni. Geni murub marwénten angga senangku. Nétra keluar Sang Hyang Baskara. Lidahku muang remaku nyakuh. Siung keluar kaya kanyang ganda. Mangké siraku ngecalang. Praya angawé. Boten kanang para sisia sedaya. Apan andur manjing. Boten kanang. Riku malwénten. Tanggal 29 ring mana nih? Oh, di Nusa Penida. Aduh. Merangkul, merangkul begitu. Aduh, sisyanku sedaya. Lendu, lendu, lendu. Wah. Pang nyambung. Akhir ka alih kéné to. Oh, ya, ya. Selesai. Ya. Sisya sayang tu kita waktu. Saking ngendi tu kita? Ulun aline kita merundeng sisya bebajangan itu. Mon, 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 aku kita ulih marwenten sisya bebajangan. Ulih dan ulih, ulih dan ulih, ulih. Wah. Lilak nista pun. Menawa kita power juga. Mangkin ngenaken karnanta kalih. Sira ipun keparani Bandung. Ibunda kemarin mana? Mangkono. Pas, pas, pas. Ngendi para sangat temu kapisan. Lendo lendi guyang kalawan ganung tanana tangkil dening siriang. Ya mangkana para sisir lain akan tangkil. Para sisir lain. Dia. Dia, itu dia. Merangke, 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 kita sedaya. Aduh, atangan. Baik, terima kasih. Dani Kocak, terima kasih. Petani Kocak luar biasa malam ini. Alungguh, alungguh, kita alungguh. Biana Dewi, halo men, apa kabar? Baik-baik, baik-baik. Apa nanda ripu rumanjing marwenten ing pagiluan. Murub wani. Punapa wijang marwenten ing kadi pangawantas cara mukul. Mangke ikapipun tebi prayatan ke marwenten ing kayang dalem. Minta sih dening sira Hyang Betara. Lan mangkane ngatur lampah Sri Putra. Lumareh kami apalak lawan Hyang Betara marang parahyangan dalem. Mangkane nak alungguh kita nana. Nana. Encur kita lungguh. Wipraya ipun tangarane sika. Alungguh kita lungguh. Mangka alungguh kita lungguh. Wipraya ipun tangarane sika Hyang Betari. Dadi kita ngadeg nang alungguh. Febriana Dewi, kapan jadi watangan lagi? Hyang Sukmawati. Ulun nulu panis nanak dadi Calonarang. Apalak dene pepadang Hyang Betari. Febriana, ijo, ijo lokasinya. Mangkana mau, mau Sri Hyang Betari. Suksema, suksema, penane kocak. Astungkara petani kocak. Febriana, terima kasih. Oh, gagah Calonarang. Uti, terima kasih. Petani kocak luar biasa. Aparak lawan Sri Hyang Betari. Apa-apa diminta lawan Sri Hyang Betari. Ago, ago, warah gede nago. Siap, baby. Hyang Sukmawati. Marmaning nanak aparik ri kalaning tengah latri nulupone. Apanana katen nikanang ripu. Rumaning mara wontening paginuan kuang awil sakasik mara wontening gagah madira. Mara panih rekriyane sastara maguna mara wontening. Sore, nah. Rimangke tepsilanana tepipraya minta. Baby, terima kasih, baby. Minta wara nugraha Hyang Betari. Lamakana ngeluk. Jagat Kediri raja tepi siring katekaning teping tengah. Mangkana, mangkana paminten sira nanak tekayemang. Enak, enak mangkana. Calonarang buaya. Yo, anak anu pidanto lawan sira Hyang Betari. Hyang Betari asung lugraha lawan sira nanak Calonarang. Ayo, mari suara ayu negara. Maring posisi dua, nanak. Yan mangkana asung kerta wara nugraha Hyang Betari. Sira akuni Calonarang bipraya nyuwi panugrahan Hyang Betari. Emangkena lah Hyang Betari mur mara wonten ing siuluk. Aduh, Calonarang. Bipraya angarogaken ikang jagat raga. Lamakana sira basmi matemahan paguyang barang. Matemahan lembu sekadang. Adiang apa kita nanak Calonarang? Ulun. Apan wani jangkah tumangkah amrih akena katene kanang kepatihan. Enak, sira nanak te, bipraya nyuwi panugrahan Hyang Betari. Lumaris Ida Hyang Betari Mula Bhagawan Maheswara. Mangkana, mangkana nanak putra batis markandang suara. Canggu hadir, makasih ya, Pak hadir. Manggiang, ampun manggiang tan nampi. Yan mangkana nak apan sira, puh kita sampun ngrengu warna Rang Hyang Betari. Ri mangké kita para sisya sedaya lumaku mara wénten ing Kediri Raja. Lugaken katenangan Kediri Raja. Menawi paguyang warah. Yan tan sida kita ngrogakaken nirton kita menawi para sisyan sira. Angkat tiang punaka. Ayo, tentu semenang saya. Mangké sira sisya bayang ngrogaken ikang jagat herang. Lama anu-anu suaraja negara metengahan keguyangan warah. Laskar Karbohidrat, terima kasih. Lumayan kita Sri Mundur manjing maruntan peginuan. Yan mangkana ipun kalunguh. Para menteri raja dane. Kalunguh, kalunguh, pamulih ibu. Mangké lanang, lanang larang kena. Nonton pejah kan larang ke. Dudu, dudu, sira sisya. Para sisyan sira wandung nata dera. Ampun puput, ampun puput, terima kasih.